Mon ti a kontan welcome SRC dan sa legzersis ki nou pe fer. E mon swet labyenveni Commissioner General, Msye Cafrine, Deputy Commissioner General, Msye Morel, Assistant Commissioner, Madanm Marie-France Fanchette, e Commissioner of Customs, Msye Paul Barak. Ok, pa fer premye fwa zot vin devan FPAC. E nou prosedir i senp, Msye Hermitte pou fer tout, pou fer zot take the oath, and then nou ava konmanse. So, Msye Hermitte. Mon fer serman. Mon fer serman. Pou dir laverite. Pou dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. E ki Bondye a ed mwan. E ki Bondye a ed mwan. Ankor enn fwa, welcome e mersi bokou pour zot prezans. Lafason ki nou pou fer nou travay, ankor enn fwa, nou tenir lo sa metod ki nou'n adopte, se Onorab Afif ki pou go through the report. E letan Onorab Afif pe demann kestyon, zis li ki pou demande. E se apre sak seksyon ki si annan okenn Manm ki anvi demann okenn klarifikasyon, zot ava fer li. So, Onorab Afif. Mersi, Msye Chair. Bonzour, Commissioner General avek ou lekip SRC. Nou pe al lo paz 86 dan liv Oditer Zeneral pour 2017, ki kouver son revi lo SRC. E bann pwen, nou pou konmans avek 232, kot i pe koz lo bann sa ki apel long standing stale refund checks. Savedir bann cheque ki in ganny donnen depi lontan, me selman i pa'n ganny klersi. E ler zot get total, i annan en pe ki'n klersi, me i annan ankor en balans 1.1 milyon roupi. Ki zot kapab dir nou ki zot pe fer pour fer sir ki, e sa se, si mon konpran byen, se bann cheque ki zot ki'n issue, me ki pour serten rezon in ariv an retar kot sa bann dimoun, ki zot pe fer pour fer sir ki sa bann refund ki swadizan dimoun in sipoze gannyen, i ganny fer korekteman? Yes, Msye Cafrine. Mersi, Chairman. Mersi, Deputy Chairman, pour kestyon. Lo sa item, nou'n fer en bon pe progre. Laplipar in ganny klersi. E mon pou demann Madanm Fanchette, ki Assistant Commissioner, Head of Domestic Tax, pour donn detay lo la. Mersi. Yes, Madanm Fanchette. Ok, bonn apremidi tou dimoun. Lo kote sa bann long standing refund cheque, parey Deputy Chair in dir, se bann cheque ki nou dan SRC ki ti issue out, pour en rezon ou en lot, ladres ki sa bann taxpayers in donn nou pour zot ganny zot refund, finalman letan nou anvoy dan lapos, i pa vreman ganny delivre. Sa bann cheque lapos i fer retourn kot nou, e nou annan en prosedir ki nou fer rekonsilyasyon tou le mwan. Ler nou fer rekonsilyasyon, nou fer sir ki sa bann ki pa'n ganny bank, i la avek nou, in retourn kot nou, me i zis ki en zofisye in antre, en lot i sorti, en lot i rantre, en lot i sorti, akoz nou annan en kantite turnover dan sa letan. In fer ki sa bann diferan lannen ki nou pe nonmen la, in toultan annan bann pti balans si oule ki pa'n finalman ganny klersi, akoz nou bezwen absoliman si en cheque in ganny issue out, i retourn kot nou, nou bezwen remet li dan nou kont. Nou bezwen account for it. Be pour en pe letan nou pa ti'n fer, ki nou'n fer la, nou'n al lo tou depi 2011 ziska 2017. Mon happy pour mwan raporte ki a sa moman, nou napa ditou cheques ki outstanding, me nou'n al pli lwen ki sa, nou'n menm dir pour dir nou bezwen regard fason ki nou pe issue sa bann cheque. Eski nou ti devret pe donn sa dimoun en cheque, finalman i ale vini, nou pa konnen ki son ladres and all. Nou'n dir non, maybe son bank account i better, akoz nou, nou santi pour dir a sa moman, tou dimoun ki pe operate en biznes, i devret annan en bank account, e nou prosedir a sa moman se ki larzan i ganny depoze dan zot bank account pour kapab solve sa once and for all. Wonderful. Byen bon, mersi. Mersi, Mr Chair. Mon pou al lo paz 87, e la, oditer in fer en revi de paz, de paz edmi, lo bann item ki ti ganny raporte dan son rapor 2016. La, son rapor ozordi, la, i 2017. Alor, premye ladan, se bann sa ki apel unidentified tax, setadir bann larzan resevwar, selman pa'n kapab idantifye ki bor ti ale. Ki ou kapab dir ek nou, ki zot in fer pour kapab redwir sa bann sonm ki prezan nou pa konnen ki kalite tax ki'n ganny kolekte? Sa i dan sa latab lo paz 87, premye. Wi. Lo kote unidentified items account, i en keksoz ki mwan mon'n deza fer resorti oparavan, i relate to bann lannen 2000, 2002, 2001, i zis ki telman vye ki nou pa pe kapab war en solisyon pour sa. Nou'n apros Minister Finans pour nou demann zot permisyon pour nou kapab write off sa bann keksoz, akoz nou ki nou'n dir nou bezwen pran en pozisyon from now, ki mannyer nou pe account pour sa bann unidentified items account, akoz sa i larzan kliyan, maybe sa larzan pa'n rantre dan kont sa kliyan, e i enportan ki nou kapab konnen pour ki, e i annan de peyman ki'n pase ki nou, nou santi i pa vreman peyman SRC. Ni Minister Finans, ni Trezor, ni nou, nou pa pe kapab reconcile pour ki sa bann peyman. Alors nou'n dir, an vi ki nou pe koz 2000, 2001, i enportan ki nou pran en pozisyon, e nou'n ganny plizyer meeting avek Minister Finans, kot nou'n fer resorti avek zot lenportans pour nou kapab tir sa lo nou liv. Dernyen meeting nou ti gannyen ti le 4 Zanvye 2019, zot in dir nou zot bezwen set up en komite pour regarde ki mannyer zot pou go about pour kapab klersi sa larzan ki dan sa kont. So nou ankor an diskisyon avek Minister Finans pour nou kapab vreman tir sa lo nou liv. So, tou sa larzan i dan zot, I avek, i la, li. Sa larzan i la, i la. I kot zot? Wi, nou pa konnen pour ki. Zot pa konnen pour ki? Wi, wi. Nou, nou napa record, Finans napa record, Trezor napa record. Zot pa pe rod en fiyel? Petet, Mr Chair, zis en sizesyon, vi ki i pa paret i annan okenn fason pour nou kapab retras li avek en dimoun, eski pa posib zis pran en desizyon, pran li konman en item dan reveni, konman other revenue, e zis met li la, fini. Wi. Parske ou napa nanryen ankor ou kapab fer, ou kapab set up komite, fer lezot travay, ou pa pou ganny nanryen, parske ou napa levidans. Wi. Sa ki nou'n demann zot, nou pa'n demann zot pour tir net nou, nou'n dir li tir li lo nou kont. Koumsa si i annan anybody ki vini demen i dir ou be mon still annan sa larzan, pa ankor ariv lo mon kont pour mwan, then i a fasil pour nou trace back. Me selman i work in action, parey mon dir zot dernyen meeting ti le 4 Zanvye. E nou ekspekte ki Minister Finans i a kapab pran en pozisyon lo la very soon. OK, be sa osi tou, la mon kapab dir zot, si i annan enn de bann items ki nou pe war, depi ki nou'n konmans sa legzersis yer, ki nou osi tou nou pou, letan nou zwenn Finans final, nou pou kapab osi sey fer serten rekomandasyon. Parski nou pa kapab zis annan bann keksoz ki la, ki zis repete lannen apre lannen, e parey Onorab i dir, konmsi ki vin konman bann distraksyon. Nou anvi konmsi en up-to-date sityasyon. Yes, Onorab Afif. Yes, Onorab Pillay. Mersi, mersi, Mr Chair. Zis pour mon ti ganny klarifikasyon lo la. Par egzanp, sa bann unidentified items sa, i annan ki pe kontinyen antre oubyen akoz sa ki ou pe koz lo anvoy dan, par egzanp, sa propozisyon ki Onorab Afif in donnen la. Swa nou fer sa, swa nou fer nou prosedir avek Central Bank ki park sa larzan somewhere ki, akoz i pou reflekte toultan lo kont. I annan ladan selman ki fek antre la, akoz in dir as of 31/08/2018, i annan sa. So, eski tou sa 2 milyon, 2.8 milyon i date en bon pe letan pase ki zot pa kapab idantifye, oubyen sa i annan ladan ki'n fek antre, ki prezan zot ankor pe fer travay pour determinen kote i sorti? Tou sa 2.8 milyon i date back tou sa bann lannen 2008, 2001, 2003, desandan parey nou pe dir. Napa the current. Akoz the current ki nou pe fer, nou pe fer sir ki ler dimoun i fer, dizon, standing instruction, i dir ek son labank, ou ava debit mon kont tou le mwan avek so much, ou ava anvoy kot SRC, nou dir zot premye keksoz ou bezwen fer, se ou donn li ou TIN. By your TIN number, i fasil pour nou kapab trace back pour dir, be pour tel dimoun. Menm ki kalite tax ou pe peye, e apre fer sir ki ou donn ou non. Si i donn sa trwa keksoz, toultan nou kapab idantifye pour ki. E pour le moman la, nou pe fer sir ki nou idantifye pour nou pa end up avek sa menm problenm ankor. OK, good. Onorab Afif. Mersi, Mr Chair. Mon pou al lo paz 88 avek sa premye bout anler lo paz 89, tou sa bann size ki ganny mansyonnen lo la, i relye ek kanmarad. Esansyelman ki zot pe dir se ki lo kote withholding tax, personal income tax, tourism marketing tax, residential dwelling tax, i annan problenm ki SRC pe rankontre dan lafason bann form i ganny remet avek zot, ki lenformasyon pa konplet. Prezan ler zot, zot pe rekord lenformasyon, zot pa tro asire si zot pe ganny tou lenformasyon ki neseser pour zot fer antre dan zot sistenm. E alor sa pa pe rann zot louvraz pour delimit diferan tax dan en fason ki kredib e anmenmtan ki fer dibyen pour sa dimoun ki pe remete. Parski si, par egzanp, i pe pey, mon a pran en legzanp, dizon pansyon i ti pe peye. Ou pa konnen, i donn ou en lump sum pour son lakonpannyen, pour diferan dimoun. Me ou napa NIN sa dimoun. Ou pa konnen pour ki ou pe remet sa pansyon. E alor, pareyman pour personal income tax, ou sipoze annan NIN sa dimoun avek tou detay pour ou konnen lekel ki'n kontribye, ki son saler ti ete. Pour ou kapab verifye si korek sa bann sonm ki ou pe ganny donnen. Ki zot pe fer, akoz mon get solisyon ki zot in propoze, Biro Oditer Zeneral, se ki i annan serten problenm legal parski zot bezwen gazete. I annan serten lezot problenm parski zot napa sa ledan pour al deryer sa bann dimoun ki pa'n ranpli form korekteman. Prezan ki pe fer sa louvraz idantifye diferan tax e zot louvraz lo kote IT vin konplike. Ki zot solisyon pour sa? Ki zot kapab dir nou dan en fason pratik ki pou rezoud tou sa bann problenm ki tou le mwan ler dimoun i soumet en peyman avek zot, zot konn egzakteman pour ki, kote i pou ale, ki mannyer pou rekorde? Yes, Mrs Flanchet. Si mon kapab pran sa enn premye, withholding tax, akoz mon krwar maybe nou pou bezwen regard sa en pti pe dan son lozik. Withholding tax, ler en dimoun i vin fer son peyman, i annan sa ki nou apel en BAS form ki bezwen ranpli pour dir nou ki kalite withholding tax peyman i pe fer. E ki nou'n obzerve se ki oparavan nou ti annan en withholding tax form kot i deklare mon pe pey royalties, royalties i sipoze annan withholding tax, son rate is so much, vwala mon gross, vwala mon tax ki mon devret peye. Nou'n redesign en form ki nou'n menm met lo nou website e ki dimoun pe servi la currently. Nou annan menm bann kliyan ki'n konmans servi sa form, kot i nobou ed nou pour idantifye ki kalite peyman sa dimoun pe fer. So, mon krwar avek sa withholding tax form, avek sa BAS form, i pe ed nou pour nou napa sa problenm anymore. Mwan, mon santi pour dir avek the withholding tax form, the problem is resolved. Lo kote personal income tax, the main problem ki nou ti pe gannyen se ki payroll normalman, ler ou konpar li avek sa ki sa dimoun in mete lo BAS form, i pa tally avek kanmarad. E a sa pwen, nou pe travay lo en electronic platform pour income tax, ki nou, nou santi i ava pli fasil pour kapab reconcile sa de keksoz. Sa payroll, i pou bezwen marye avek sa BAS form, si sa de keksoz pa tally avek kanmarad, en dimoun pa pou kapab pous sa form devan. Alors ankor, mon santi pour dir dan menm lozik, sa i ava ganny rezoud. Zis en pti kestyon, Madanm Flanchet, ler ou lo income tax, ou dir solisyon se atraver en electronic form. Wi. Konbyen dimoun pe servi en electronic return tou le mwan, parmi tou ou bann dimoun anplwayer? I difisil pour mwan dir, nou annan nou apepre 4000, 5000 anplwayer. Dan sa 5000, petet en 1200 ki pe servi. Wi. Electronically. Lezot i ankor manual. Savedir trwa kar problenm i ankor la. Me selman, wi, nou bezwen fer kantite travay sansibilizasyon pour nou kapab fer sir ki dimoun i swiv sa ki nou'n mete pour dir zot servi. Lo kote tourism. CSRT, dizon Tourism Marketing Tax, nou ti dir pour dir lo nou leaflet, akoz in fer resorti la. Leaflet ki nou pe donn piblik, nou pe dir zot ki mannyer pour servi sa BAS form, i pa detaye byen kwa ki ou bezwen donnen. Nou'n koriz nou leaflet, nou'n aranze, nou'n mete kwa ki nou devret annan diferan tou sa ki nou ti annan oparavan, zis dan en mwayen pour edik dimoun en pe plis lo ki sa ki zot bezwen fer letan zot pe submit sa BAS form kot nou. Ankor, nou'n met li lo website e menm sa bann dimoun sa i available kot lofis, zot kapab kolekte, nou'n met dan Nasyon zis pour fer zot konnen. Pour dir i enportan ki ler ou ranpli sa BAS form, ou donn nou pa zis sa tax ki pe ganny peye, me sa gross osi ganny deklare. OK. Onorab Ferrari? Mon ti anvi zisteman demann Madanm Fanchette ki lefet ki ou pe al, zot pe sey al dan direksyon elektronik otan ki posib, eski sa i ava rezourd en pe sa problenm kot i annan serten taxpayers ki delibereman fer en fot lo zot sistenm pour retard peyman? E si sa i le ka, ki normalman ki zot fer dan en ka koumsa? OK, pour le moman nou pe sey fer li manually, ki pa en latas fasil ditou. Nou'n menm sey met en zofisye pour dir li ler i ariv le 21, konpar sa BAS form avek sa remittance ki sa dimoun pe donnen, si en payroll, konpare, regarde si sa de keksoz i tally. Ou kapab mazinen dan lepok le 21, letan nou pe ganny diferan kalite peyman pour sey fer dimoun manually fer li, ki konplikasyon i annan. Me electronically, wi, sa dimoun pa pou kapab pouse. Lakle la se ledikasyon. Nou bezwen fer sir ki tou sa bann dimoun i vin on board pour servi sa form electronically. Akoz si ou pe servi electronically, ou pa pou kapab pous sa peyman down kot nou si sa de keksoz pa tally. Otomatikman, computer pou reject, i pou dir ou pour dir sa de keksoz pa koresponn ek kanmarad. Alors, mon krwar sa sistenm elektronik i vreman lafors ki nou bezwen. OK. Onorab Pillay? Mersi, Chairman. Mwan, mon le zis, mon pou retourn lo sa pwen ki ou'n fer. Me mon retourn lo sa pwen value added tax ki'n ganny mansyonnen dan sa rapor osi. E in koz lo sa 123 instances kot bann registered businesses fail to lodge their VAT. La, dan zot in dir 96% have been dealt with and closed. Ler ou pe dir dealt with, zot in pey zot VAT. I pa neseserman peyman, i kapab diferan rezon akoz, lo kote VAT, mon ti eksplike klerman pour dir ki nou ti fer, nou, nou'n servi en diferan lapros pour nou kapab ganny dimoun pour comply. Si ou devret pey ou VAT tou le 21, ou pa vin peye, nou default assess ou. Nou dan sa osi nou raise en assessment lo ou. E it so happens ki in most instances, sa bann assessment i pa korek. Prezan ki'n fer nou end up avek en kantite obzeksyon, en kantite largiman, sa bann dimoun i disagree avek nou. E ler nou'n ganny lenformasyon korek, nou'n reverse sa bann assessment, i annan de ka kot sa bann dimoun i dir ou, be, mon ti napa income pour sa mwan. Mwan, mon'n vire mon'n assess ou mwan. So mon bezwen reverse mon assessment, fer li vin nil. Me ti reste nou trwa case ki mon happy pour dir, sa trwa case nou'n fini deal avek, nou napa okenn outstanding lo VAT pour le moman. OK. Prezan, going down to sa outstanding debts to SRC, uncollected VAT and late payments penalties as at 31/12/2016, amounting to 282 million. Wi. Of which 207 million i pertain to years 2013 and 2015. Ki ou kapab dir nou lo la? Rezon akoz mon pe demann ou sa kestyon se akoz ou'n dir nou pour dir zot pe kapab met en zofisye. E mon konpran volim travay ki sa i annan, akoz ler ou pe fer sa bann konparezon, ou bezwen check sak bann form, e ou annan tou sa bann lenformasyon ki pe antre, i time consuming. So, eski zot krwar pour dir, par egzanp, en zofisye i ase pour kapab fer sa louvraz, oubyen eski zot devret beef up sa bann dimoun ki pe travay dan sa revenue collection lo sa kote, pour ki ou annan ase dimoun kapab focus lo la? Akoz en dimoun, mon pa war gran diferans ki petet i pou kapab fer. So, si ou kapab reponn mwan lo sa dezyenm bout, apre lo sa premye bout, ki zot pe fer regarding to sa uncollected VAT? Si sa i annan pour fer ankor enn fwa avek sa default assessment ki zot in fer. Mersi. OK, lo sa premye bout, konsernan sa 200 e kek milyon VAT, nou pour 2017, 2016 backward, nou'n dir pour dir nou bezwen kapab issue, akoz nou Lalwa i fer provizyon, premye keksoz. I dir ou si ou pe dir en dimoun i annan penalti ki bezwen peye, ou bezwen notifye li an ekri pour pour fer li konnen i annan penalti. Nou napa sa sistenm dan computer ki dir ler en dimoun i vin fer son peyman, otomatikman sa penalty slip i sorti. Nou'n apros DICT, nou'n demann zot pour travay lo la, donn nou sa posibilite pour nou kapab ganny sa electronically. As it is now, i pa nou priyorite. Akoz nou pe travay lo diferan proze, so DICT in dir wi pour fer, but kan i pour fer, i en lot keksoz. As it is, nou pe ganny nou apepre 200 penalty slip dan lazournen. Penalty applied. Computer pe apply li, sa dimoun pe vin pey tar, apepre 200 toulezour. 200 toulezour. 200 toulezour. Prezan manually nou bezwen ale issue sa bann dimoun avek sa penalty slip. Nou pa kapab arive catch up avek. Nou annan zis en dimoun ki pe fer sa travay. Ankor nou santi nou lanmen i anmare, me selman nou pe fer the best ki nou kapab. Nou zis ki nou pe dir, be issue the maximum ki ou kapab. Ou pa pou arive issue tou le 200 tou le lannmen bomaten, akoz demen tanto ou pe ganny ankor 200. Me selman as a minimum, try to do the maximum ki ou kapab. I pou annan, wi, ki pa'n ganny sa notification. E ki alafen di zour, ler zot pa'n ganny notifye, nou bezwen absoliman tir sa det lo zot. Akoz Lalwa i fer kler, i dir ou koumsa ou kapab follow up en penalti selman si ou notifye sa dimoun an ekri. Yes, sir, no? So, if I may then, so the irrecoverability of sa bann debt la, eski sa i still stand, oubyen eski zot krwar pour dir gradually zot pou recover almost all of that? Akoz zot in donn en lenformasyon ki zot in kolekte ti 54 milyon, reducing to 40 milyon. So sa ki mon le konnen se eski zot krwar pour dir over time zot pou kapab kolekte li at the end of the day? Well, nou, Zis an pasan, mon ti a kontan zis ou klarifye pour mwan. Dan sa bann det ki zot annan, konbyen dan bann det ki pour gouvernman Sesel li menm prezan? Wi, akoz nou pe tande la, par egzanp, i annan, nou tann FIU bomaten, pa FIU, me selman tann bann landrwa kot i mank. I annan ki pa'n pey PIT, i annan ki pa'n pey sa, i annan ki pa'n pey sa. So, konbyen bann det ki owed to SRC, akoz lide ki nou annan se ki koz ek Minister Finans e deal avek sa sitiasyon, akoz bann lazans pa kapab kontinyen pran larzan dan zot savings, al pey SRC, kan zot kapab servi sa larzan pour deal avek zot bann issues ki annan internally, swa deal avek problenm staff, bann problenm travay ki zot annan zot landrwa. Me ki mannyer Minister Finans i kapab deal avek sa sitiasyon? Mersi. Mon pa asire si mon sif i 100% correct, me selman sa ki mwan mon ti okouran, ti annan apepre 11 milyon ki ti relate to government. I pa bokou, i annan apepre trwa ou kat, e sa i konsernan income tax, ki nou pe fer audit, anmezir nou pe fer audit, nou pe pick up zot bann underpayment. Se tou ki nou annan lo kote gouvernman a sa pwen. Lo kote sa det li menm in redwir, konpare avek letan nou ti vin la, Avril, mon krwar, 2018, in redwir par 20%. Mon pa krwar i total ki ti devret peye, me selman i step ki nou'n kapab pran pour nou kapab tir en pe sa det as it is now. Wi, avek resours ki nou annan ankor, ek nou limitasyon. OK. Onorab Gill. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, ler nou pe ekoute, i kler ki i annan en volim ase entans ki SRC i devret deal avek. E sa legzanp ki i pe donn nou par ki computer i generate pour zot kapab al donnen, me selman sa volim i vreman bokou ki at the end of the day i pou akimile anyway. Eski SRC in fer refleksyon petet sa software ki pe servi, si napa nesesite kekfwa upgrade oubyen si napa bann versyon ki pou kapab ed zot cope ek sa volim? Akoz mannyer nou'n ganny eksplike, ou pou vreman bezwen ankor en bon pe manpower menm pour zot kapab alleviate sa problenm a en timely manner. Alors petet eski zot pe pans dan koz ek Minister Finans pour en software petet pli resan ki pou ed zot delivre zot travay dan en fason pli efikas? Mersi. Yes, sir. Thank you, Onorab. Nou, sa issue CMS software, nou'n koz kantite lo la. Depi, konbyen, 15, 14, whatever it is. E toultan in enn nou bann major, major setback. Nou'n tande la already. So, nou'n fer ta propoze dan lepase avek diferan lakonpannyen, swa nou aste enn off the shelf pour ranplase, swa nou get DICT to beef it up. Nou'n fek zwenn Minister Finans sa semenn pase. I en proze ki nou le met en pe lanfaz lo la, akoz nou ganny en pe larzan avek EU already, i pa ase. Si nou pou sanz sistenm, i pa ase sa larzan. E sa sistenm osi ou bezwen netway li, akoz menm figures ki nou annan, i pa neseserman nou garanti pour dir the right figure. Bokou fwa nou bezwen al dan manual system. Mon krwar semenn pase nou'n koz avek, pa mon krwar, me semenn pase nou'n koz avek Msye Afif dan en meeting, e nou'n eksplik li akoz pe demann lalis debtors, kot ki mannyer zot anvi, sistenm pa pe donn nou. E si nou pou donn li parey zot, manman nou vwar 6 mwan kekfwa, I don't know. Maybe mon pe egzazere. Me kekfwa Msye Fred i kapab dir ou egzakteman sa semenn pase, ki nou'n pe diskit avek Ministry of Finance. Mersi. Yes, Mr Fred. Ok. Ki nou'n diskite, tou, Minister Finans, SRC avek DICT, nou tou nou agree pour dir ki nou bezwen en nouvo sistenm pour nou kapab rezoud sa bann issue ki annan. Parey Komisyoner Zeneral in dir, nou'n deza ganny apepre 2.5 milyon ero from EU. Sa bann software i pa vreman bon marse, so nou ti osi annan en technical assistance lannen pase from IMF, kot bann dimoun ti vini pour map out en pti pe nou bann business requirement, apre advise nou en pti pe lo bann best practice, bann sistenm pli modern pour tax administration. E nou'n dir ki nou bezwen prezan prepar en cabinet paper avek bann diferan opsyon e pour anvoy kot cabinet pour gete si nou fer desizyon kot we go buy something off the shelf, or si nou fer desizyon kot nou ganny bann dimoun ki vini, ki expert, i build something new. I mean, kwa ki pli cost effective pour Sesel. Me selman i annan keksoz ki zot pe mazin fer dan sa. Wi, wi, selman sa i enportan. En poz de koumsa, letan nou'n diskite, nou tou nou'n agree pour dir i pa pou en keksoz ki pou ariv la deswit. Akoz sa volume sa proze i pou ase gro, ki kekfwa i pou pran, pour lenplimantasyon, i pou pran at least 3 an, 2 an, 3 an pour enplimante to get it. Ok. Ok. Ale. Mwan, mon en pti pe enkyet la, ler mon ti pe ekout zot pe eksplike ki lanpler sa difikilte ki zot annan pour pursue bann peyman ki dimoun i dwa. Mon en pti pe enkyet akoz mon per nou pe anvoy the wrong message laba deor e ki serten dimoun i a mazinen pour dir, be, tou fason, gran sans zot pa pou vin zwenn mwan. Mon ava kontinyen kasyet, mon ava kontinyen kasyet, e zot pa pou vin zwenn mwan. So, mwan, mon ti a kontan konnen, dan sa sitiasyon ki zot ladan, kot nou byen konsyan bann limitasyon ki zot annan, sirtou an term resours imen. Ki zot fer dan bann ka kot i kler, i evidan ki i annan dimoun ki pe deliberately avoid payment of the tax obligations? Akoz mon believe i egziste sa bann dimoun la. E zot fer li en sport pour fer sa. So, dan en sitiasyon koumsa, eski napa en mesaz ki zot kapab anvoye pour fer konpran bann dimoun ki si ou ganny tyonbo, pe delibereman fer fason pour ou reste an deor sistenm, penalti pou lour. So, ki mannyer ou marye sa difikilte avek sa deklarasyon volonter ki zot in sey anmennen over the years e ranforsi sa kote sa mesaz? Mersi. Ok. Ok, lo kote, en? Ok, lo kote ki mannyer nou kapab ranforsi, si oule, pour fer dimoun konsyan pour dir vreman dan SRC nou mean business. Nou napa zis lo kote kot nou dir en dimoun in vin an retar, in ganny en sirsaz or whatever pour nou follow up. Nou annan en seksyon odit ki vreman out there, pe fer sir ki dimoun pe fer son proper declaration. Sa i involve verifye zot bann accounts, fer sir ki lenformasyon ki nou gannyen i ganny profile, nou mezire ki risk ki annan avan nou fer en odit lo sa dimoun. E ler nou pe fer odit lo sa dimoun, nou profite nou fer education kot nou eksplik zot son konsekans. Lenformasyon ki nou'n vwar i dir mwan sa, So ou bezwen already aware pour dir sa i pou son konsekans, ou pou bezwen fer fas avek sirsaz, ou bezwen fer fas avek lentere, i annan diferan konponan, culpability component, additional tax, interest, ki nou pou bezwen mete lo ou, akoz i annan sa bann evasion of taxes. Me sa i vin pirman dan nou kote section audit ki regarde. Ok. Mersi, Mr Chair. Zisteman, akoz mwan osi mon ti pe konsernen avek lefikasite pour nou kapab rekolekte bann det. Madanm Franchette in koz lo seksyon audit. Petet donn nou en pti pe, mon anvi konnen how effective zot lekip i ete. Kantite audit zot fer par mwan. Konmsi pour donn nou en pti pe lide, eski vreman efektiv sa tim, ouswa i bezwen ganny beef up ankor, si donn nou en pti pe plis klarite lo la, please. Ok. Pour le moman, nou annan apepre 35 oditer, e si ou demann mwan, mon pou dir ou non, i pa ase. Akoz volim travay ki nou annan pour fer, nou santi pour dir avek sa pti plis dimoun ki nou annan, i pa vreman lakantite ki nou santi nou devret annan. Me selman nou pe fer the maximum ki nou kapab avek sa mendev ki nou annan. E sa bann manrmay i ganny diferan training, zot ganny, nou'n deza dan lepase annan bann technical advisors ki'n vini, zot in travay alongside sa bann Seselwa pour fer sir zot partake sa knowledge, sa local i aprann avek zot, e manrmay ozordi kapab fer bann audit, menm bann transfer pricing audits, zot kapab demare zot menm. Me selman, i still annan bokou ankor ki nou bezwen fer, konmsi nou pa kapab zis aret la, akoz toultan keksoz pe evolye. So nou bann staff i bezwen azour avek sa, me ki kantite staff i mank nou, pour le moman dan seksyon audit li menm i mank 16 dimoun. So ou war lanpler ki kantite mankman mendev nou annan. Parler nou recruit, nou ganny en dimoun ozordi, 6 mwan pli tar i kite. Akoz kalite travay, son sensitivity and all that. I fer ki pa toultan ki nou kapab retain sa bann dimoun. I annan plizyer rezon akoz nou pa kapab retain, me selman enn i vin unpopularity. Akoz mwan mon pe pase dan en pti pei, dan en pti Sesel, tou dimoun i konnen sa enn ki ti vin fouy dan mon kont labank. Alors dimoun i dekouraze par sa bann keksoz koumsa. Yes. Ok. Mr Chair. Mon konpran ou challenge. Ki kantite zot fer? Kantite audit, sa 35, ki kantite zot fer dan en mwan? Mon konnen ou dir mwan ou annan apepre 5000 anplwayer. Kantite zot fer dan en mwan? Dan en mwan nou kapab fer apepre en 10 a 20 audit, wi. Akoz ler mon pe regard lo annual basis, nou pe fer nou apepre en 250, 300 audit. Me selman i annan de ler ki overlap lo lot lannen osi. Me selman as a minimum, en 10 a 15. Yes, sir. Wi. Yes, sir. Yes, thank you, Chair. Kekfwa nou ti kapab mansyonn en pti pe ki mannyer sa audit plan i ganny fer komansman lannen. I baze lo petet lentelizans, bann profiling ki ganny fer. So, petet bann fodre ti kapab azout sa bout. Mon krwar i enportan sa bout ki, how ki nou devise sa plan for the year. Wi. Mersi. An prensip ki nou regarde lekel bann sekter si oule, akoz nou pran li by sectors. Nou regarde lekel bann sekter ki nou santi risk i pli o. Sa usually zis lizye i dir ou pour dir be tel sekter konstriksyon oubyen sekter retail, li menm li prezan i dan condominium, i dan sepa ki lezot biznes. I bann lentelizans ki nou menm nou'n anmase. From sa bann lentelizans ki nou anmase, prezan nou sey fer nou own profiling anndan dan biro, kot nou met lide ansanm. Nou napa malerezman en case management system, akoz preski tou pei i servi case management system, kot i profile, i come up avek en list, i dir ou, "These are your high risk clients." Me nou, nou napa sa, nou fer li manually, kot nou met lide ansanm pour nou dir, be ki sekter vreman nou devret targete. Me selman fodre pa nou oubliye osi pour dir, dernyen de lannen ki'n pase, nou'n annan target Minister Finans, akoz MEFP in come up avek en lalis kot in dir nou, apart from sa bann audit ki ou bezwen fer, mon oule ou focus lo sa 60 cases. So sa osi in manz en pti pe lo lakantite oditer ki nou'n annan. Apre nou'n annan bokou obzeksyon, ki en lot louvraz ki pa dan nou tax operation, me selman ki nou menm nou ki'n bezwen butt in pour handle, e sa in turn over nou plan en pti pe, nou pa'n kapab fer lakantite ki nou devret. Me selman all things equal, dizon nou annan nou mendev, nou devret kapab easily tackle apepre 300 a 350 odit par lannen. OK. En pti pwen, Chairman, kekfwa lalwa ti kapab ed nou, akoz, parey in dir taler, si en dimoun pa submit son return, prezan nou fer en default assessment, e prezan li i object. Nek i roule koumsa. So, kekfwa i devret annan en penalty, en something for not, you know, pour that for some time. So, sa i osi i anmar nou lanmen. Kot, you know, prezan resours pe lager ant de dimoun, you know. So, kekfwa dan lefitir nou ti kapab adopte sa soz. Mersi. Ale. Ale. Ti mon pe esey konpran konmsi ki mannyer zot fonksyonn, ki mannyer i difisil zot travay. Dizon, par egzanp, ou al fer, ou le assess en business retail. Ou ekspekte ki ler ou antre dan store en dimoun, ou annan en pe lord, ou annan en lespas pour ou travay. Si ou antre dan store en retailer, zonyon i lo disik, disik i lo sa, lot partou, i larg dan store, i dir ou la, la, tou mon keksoz. Konmsi zot napa en mwayen, lalwa pa donn zot bann mwayen konmsi pour ki tou dimoun ki fer biznes, i bezwen prezant ou avek en liv ki korek, en store ki an ord, de trwa file ki annan tou son bann bill of entry ladan, e ki si napa sa, deza i en defo. Konmsi mon pe esey rod bann fason konmsi ki zot pa vin bann labourer pour al fouy partou, e akoz normalman, si ou pou al dan en store, konman ki tou keksoz sa, li be OK, mon ale, mon al landrwa. Pli fasil la, be la tro difisil la, mon perdi letan. Mon toutafe dakor avek ou pwen. Wi, nou en labourer, akoz nou al fouy. Sorry, mon pa'n listen. Wi, non, be, konmsi ki mannyer mon pe dir, pa labourer, labourer, me selman, wi, mannyer nou travay i ete, i annan de ka kot nou fer desk audit, ki anndan dan lofis, kot nou asize lo nou latab avek nou bann lenformasyon ki nou'n gannyen, nou odite. I annan de ka kot nou bezwen al on-site. E ler nou al on-site, i kapab on-site dan en lotel, i kapab on-site dan en store, nou bezwen anmas sa bann lenformasyon on the premises. Nou'n menm deza al dan Lera, nou'n deza al dan lakaz Bib, whatever, Vie Latwal, you name it, pour nou kapab gather the information ki pou kapab ed nou fer nou odit. Me selman ki nou'n fer, en keksoz ki already an mars, nou'n demann Minister Finans pour regard dan sa bann record ki en dimoun i donnen. Akoz nou, nou santi pour dir, as a minimum, i annan serten keksoz ki en dimoun i kapab met an ord letan i pe pass on to us. Akoz ki nou gannyen, kes karton, i vini dump la, i dir ou, "Those are my records." Ler ou fouy ladan, resi i anba lao lo kanmarad, it's like prezan ou bezwen fer son data processing, ou bezwen capture tou son lenformasyon avan finalman ou kapab fer ou odit. E nou, nou santi ki si nou kapab, dan nou lalwa, i annan en provizyon ki dir ki kalite record i devret ganny garde, ki mannyer i pou ganny garde, i ava ed nou pour nou kapab bouz en pe pli devan. Be lo sa pwen, eski, parski nou osi tou nou kapab ede dan sa direksyon. Nou ti ava kontan avek zot, pour nou konman Lezislatif ed zot pour konnen ki sa bann pwen ki devret annan dan lalwa, ki bann reform, ki bann lamannman ki bezwen annan. Petet sa osi tou fer nou konnen, nou ava regarde ki mannyer nou kapab donn zot lankourazman, parski definitivman nou met lanfaz lo koleksyon reveni. E nou, nou krwar ki pour dir lakantite reveni ki pa pe ganny ranmase, si nou ti kapab ranmase, nou ti pou kapab donn nou pep en meyer lavi dan tou direksyon. En kantite sa bann landrwa, letan bann minister i vini, i dir i mank larzan, ensidswit. Nou konnen ki pour dir sa larzan i la li. Me selman i dan kont en biznes prive e non pa dan kont gouvernman. So, annou tenir sa dyalog. OK? Onorab Afif. Mersi, Mr Chair. Mon retourn ankor lo 88, sa dernyen de bout, kot i pe koz lo late payment fees, personal income tax avek dishonoured cheques. Esansyelman ki oditer pe dir nou, se ki ler dimoun i vin pey tax, si zot an retar, ou issue en late payment penalty avek zot. Me selman, mannyer sistenm i ete, i pa fasil pour, pa ti pe donn en print out slip, dimoun pa konnen pour dir sa i zot drwa, e alor pour ou kolekte sa larzan i vin en problenm. Lo en lot kote, ou pe ganny problenm avek bann cheque ki dimoun pe peye, me selman i pa neseserman vin direkteman kot ou, i pas atraver Trezor. E borde sa cheque i pe pas Trezor e i bounce, ou pa ganny enformen. Me ou ler i ti vin kot ou, ou'n dir koumsa sa dimoun in peye. Me ler i bounce, Trezor pa enform ou. Dan ou sistenm ou'n mark li konman en honoured cheque, me sa ler i en dishonoured cheque. E alor i annan sa problenm rekonsilyasyon ant Trezor, e la i fer en not ki dir ti annan enn pour 17 milyon roupi ki pa ti enform zot. Ler i clear pour dir i pa'n clear. I pa'n mete lekel, me selman sa ki mon ti a kontan tande avek zot, se ki zot pe fer, premyerman, pour zot amelyor zot sistenm, mon konnen zot annan en kantite problenm avek zot sistenm li menm, pour kapab annan en sistenm ki delivre, ki pou dir ou, be ok, be late penalty, tel dimoun, la, la, konbyen nou dwa, e pour annan en meyer lyezon avek Trezor. Kot Trezor pe, i bezwen en dimoun lyezon laba, ki pe dir ou, i pe dir ou koriz ou sistenm laba, i annan tel cheque ki pa'n antre, ki pa bon, e ki sa sistenm konnen egzakteman lekel ki dwa ou, i pe mars drwat e dan fason efikas. Eski par egzanp, nou kapab demann zot si dan 6 mwan, zot kapab, san bezwen al reenvant sistenm, rod en lot, met en sistenm an plas atraver en liaison officer kot Trezor avek zot, ki netway en pe sirtou sa bann gro parey sa 17 milyon. Zis enn. Si zot kapab dir ek nou dan 6 mwan, zot pou met en bon lord dan tousala, kot lyezon Trezor ek zot lo bounce cheque i ganny deal avek. Late payment, zot kapab issue bann statement avek bann dimoun ki dwa zot, e ki zot kapab vreman met an plas avan en nouvo sistenm i vini. Ki zot kapab dir nou pour donn nou sa konfor pour dir zot pe fer keksoz. Lo kote late payment fees li menm, parey mon'n dir ou, sa i en keksoz ki dan lanmen DICT, akoz i en keksoz ki nou'n deza fini met lo record ki zot bezwen fer something pour kapab ed nou issue sa bann penalty notification en pe pli vitman. Konsernan dishonoured cheque, sa annan cheque pour 2018 and prior years. As it is now, nou pe travay tre etrwatman avek Trezor, 95% sa bann cheque ki relate to 2018, Trezor in fini sort out. E se sa 5% ki zot pa ankor, me selman i annan osi bann prior years ki zot bezwen sort out. Me selman, lyezon avek Trezor i la, nou pe ganny bokou plis korporasyon avek zot, nou pe ganny enformen bokou pli vitman letan en cheque i dishonoured. So, posibilite pour nou kapab recover letan en cheque i bounce, i bokou pli o konpare avek avan. Mon santi pour dir, si vreman nou pe travay that close avek kanmarad, nou pa devret annan sa menm sitiasyon ki nou'n annan dan lepase. Ok. For 2019. Ok. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chair. Madanm Charlette, ler ou dir zot in fini sort out, konmsi ou pe dir nou zot, sa bann dimoun in actually prezan peye, oubyen zot in fini tir sa bann cheque, zot nepli konsider li as payment lo zot sistenm, e sa bann dimoun i still owe sa larzan, e zot pe fer zefor pour aktivman prezan recover sa larzan ki sa bann dimoun i dwa? Dan laplipar lenstans, sa bann cheque pa pour nou. Dan laplipar lenstans, ler Trezor in anvoy lalis, i dir nou pour dir tousala se bann cheque SRC ki'n bounce, i pa vreman leka. I pour lezot minister, ti annan telman brouyar dan keksoz mannyer ti pe ganny handle, ki vreman zot pe dir nou chase cheques ki pa pour SRC. Alors nou'n zis met a zot latansyon, prezan zot pe fer sa bann reversal, me selman i en lengthy process, akoz zot bezwen go one by one pour kapab now reverse. Zot bezwen rode who it belongs to avan zot fer the reversal. E sa legzersis ki zot pe fer ki mon dir ou 95% in fini konplete. Ok, Onorab. Dan lenstans ki bann cheques i pour SRC, konmsi kot zot ete ek bann cheques ki pour SRC? Annou dir bann ki pa pour SRC, then nou ava demann Minister Finans lo sa bann. Me bann ki pour SRC, ki annan, ki basically bann uncollected tax debt, kot zot ete lo sa bann? Eski zot in nobou recover oubyen zot pe fer bann prosedir pour zot kapab recover? An mwayenn, letan mon regard rapor ki nou gannyen konsernan dishonoured cheque tou le mwan, nou ganny nou apepre en trwa ki nou pa'n kapab fini sort out in the current month. Me toultan i overlap dan lot mwan, lot mwan nou arive nou recover, Trezor i anvoy bann ki'n dishonored dan sa mwan, nou kontakte sa bann dimoun, sinyatir manke, napa dat, words and figures differ, bann keksoz straightforward. Bann keksoz ki normalman i donn nou bokou problenm, se bann referred to drawer, ki vedir sa dimoun napa larzan dan son kont. Sa ki donn nou problenm ki parler nou pa ganny letan fini resolve. Me selman i pa pran nou plis ki en trwa cheque alafwa par mwan, ki mwan mon santi pour dir manageable, akoz toultan nou nobou sort out in the following month. Me selman ankor, parey mon dir zot, sa i vin atraver sa close liaison, akoz keksoz in sanz en kantite, Trezor i annan nouvo FC, i annan nouvo Chief Accountant, e nou pe sey mentenir sa disiplin kot nou pe kapab travay pli pros avek zot pour nou kapab fer sir ki sa i pa repete. OK, good, thank you. Onorab Afif. Mersi, Chair. Nou bouze menm la. Wi, lo paz, prezan nou pe al lo Customs Division, paz 89, e lo bann pwen 239 an montan. Lo paz 90, i montre nou en latab avek en bann sif ki montre bann sonm ki SRC, dimoun i dwa zot pandan bann peryod 2008 ziska 2017, anba de sistenm. Premye sistenm se ASYCUDA Plus Plus, e sa lot se ASYCUDA World, apartir 2013. Me an tou, nou annan 20 milyon avek 102 milyon, so 122 milyon ki, dapre sistenm, se dimoun ki dwa zot. Sa mon mazinen se pour swa VAT oubyen customs duties, oubyen lezot det customs. E zot pe sey rekonsilye pour zot trouve lekel sa bann dimoun, e zot in assign serten dimoun pour al fer sa travay. Me ler ou lir bann lezot paragraf lo, par egzanp, paz 91, i kler pour dir napa en prosedir kler ki'n ganny met an plas lo ki mannyer pour al deal avek sa problenm. I annan en problenm kot lentere, par egzanp, pa pe ganny sarze lo sa bann balans, e nou pe koz gro balans la, 122 milyon. E mon pa tro asire ki resours zot annan pour zot kapab al kolekte sa bann sonm e pour met an plas sistenm. E alor, ki ou kapab dir nou lo, par egzanp, komanter 256 lo paz 93, zot in fer rekomandasyon ek Minister Finans pour amann Lalwa pour kapab permet zot al recover bann, sa ki zot ti apel li recoverable debt. Me selman zot pe atann Minister. So, i paret i annan en lyezon ant zot ek Minister ki pe retard zot. Zot sistenm pa an plas, sistenm pa delivre. E alor, antretan, larzan ki pour gouvernman, pour SRC, pa pe ganny rekipere. Ki zot kapab dir nou lo la pour zot donn nou en konfyans ki sa pe ganny rezoud e pou ganny rezoud vit? Mersi, Onorab Afif. Lo sa pwen, parey ou vwar, vre ou'n dir ki i annan de sistenm. E sistenm ti konmanse 2008, apre lot ti konmanse 2013. Sa bann figures ki la, nou pa neseserman kapab dir ou pour dir i vre, sa bann figures, son amount correct. E si byen. I annan en issue osi, nou kapab dir sa migration. Ler ou'n sorti en sistenm, ou'n al dan lot, without petet kit sa enn la live, prezan ki whenever there's, par egzanp, i annan en serten peyman oubyen azisteman ki i la, be selman i relate to sistenm avan, sistenm sa avan in shut down, how prezan ki ou reconcile. So, i annan gran sans, very likely ki i annan bann peyman ki'n ganny fer, oubyen bann azisteman, whether i annan en bill in cancel, in pase by en lot, i pa neseserman reconcile sa ASYCUDA Plus Plus. I posib ki annan. Lo ASYCUDA World, I paret, i posib ki annan osi menm the same thing. Selman, however, nou idantifye pour dir laplipar sa bann det i kapab in orizin depi avan, akoz sistenm, louvraz ki nou'n fer, nou'n war i for lo kote bann bond. I annan bann bond to bond transfer and so on and so forth. So, nou'n deza met en travay lo bond e nou'n war bann gro, gro amount ki pa neseserman was the right amount, ki petet i annan reversal ki'n fer, oubyen in fer enn la, i pa'n capture lot kote laba, ki at the moment la nou pe travay lo la. E si ou pou, nou get par egzanp sa total 2017, lo seaport, 40.9 million. Sa, mon kapab dir ou 95% i en taxpayer, son sistenm ki, lenformasyon ki i annan ki nou napa, ler nou reconcile nou war pour dir, yes, i annan keksoz ki lo nou kote, nou pe mal dokimante ki, then they bring me down the figure. So the figure is coming down. Si mon kapab, akoz sa i enportan pour nou klarifye byen, si mon kapab les Msye Barak, ki pe head sa unit, eksplik en pti pe pli an detay ki nou pe fer, ki nou'n war e ki nou pe fer lo sa kote. Pour nou rektifye sa sitiasyon, fer sir ki sa nimero ki nou war la, egzakteman right or i pa byen. Msye Barak. Yes, sir, Msye Barak. Mersi, Chair. Mersi, Commissioner. I annan en legzersis entans ki nou pe fer pour sey rekonsilye bann sif ki paret lo sa report. E nou'n met en bon pe zofisye lo la pour travay lo sa bann diferan bond ki annan sa bann issues. E rezon ki kapab pe montre akoz ki sa sif, parey Msye CG in eksplike, ki sa sif i pa neseserman vedir ki nou pou recover the full amount. Se senpleman akoz dan konteks bond, tranzaksyon bond, i operate on a deferred payment basis. Kot letan en bill i antre, i ganny lodge dan sistenm pour bond, sistenm i kalkile konbyen tax ki payable. E prezan, once ki sa bann marsandiz in ganny transfer dan sa bond, i pa vedir ki tou tranzaksyon ki sa bond pou fer, i pou en tranzaksyon ki result to tax being paid. Par egzanp, sa bond keeper i kapab pe vann son komodite avek en lot bond. Dan sa sirkonstans, sa enn bond ki'n enport sa marsandiz, i pou pey zis 25 roupi. Akoz i en transfer ant en bond avek en lot bond. Prezan li letan sa lot bond si i vann avek en kliyan ordiner, en supermarket, la duty pou ganny peye lo sa komodite. Me si par kont sa bond ki li in enport sa keksoz i vann avek lanbasad, i pou duty free. E se sa ki nou bezwen rekonsilye pour vwar ki sa figure ki la, ki'n ganny anrezistre orizinalman lo Bill of Entry, IM7, letan i ti antre, pour nou determinen konbyen ki tax payable e konbyen ki napa tax pour peye lo la, akoz by virtue of sa lot tranzaksyon ki'n pran plas e avek ki ou'n vann. So, i annan en rekonsilyasyon pe ganny fer e nou pe ganny full korperasyon avek sa bann bondholder ki an kestyon. E nou annan lespwar ki nou pou recover tou sa bann amount ki duty paid e bann ki'n ganny fer bond to bond transfer osi, nou pou ganny bann bill ki account pour sa, e bann tranzaksyon ki'n ganny fer duty free osi, nou pou recover bann bill of entry ki dokimante pour dir be sa morso tranzaksyon i duty free. OK. Thank you, Chair. Ki lespas letan ou pe anvizaze pour ou kapab revwar tou sa bann sif e donn nou en sif ki realistik, ki vreman dir nou konbyen ki dimoun i dwa custom? E si ou kapab donn nou en lendikasyon, konbyen dimoun nou pe koz lo la ki pe dwa swadizan en 122 milyon roupi? Pour le moman, i annan de bond operator prensipal ki letan nou get zot bann tranzaksyon ki donn nou plis, ki annan plis complexity dan zot tranzaksyon. Letan mon pe dir complexity, se akoz i annan bann lenstans kot en bill of entry in ganny depoze e letan nou'n fer rekonsilyasyon, nou'n analiz sa bill, nou'n war pour dir i annan serten lerer ladan. Prezan nou bezwen go back to them, koriz sa bann lerer e apre kontinyen avek nou rekonsilyasyon. E i annan de sirkonstans osi kot i annan bann akt malisye lo kote serten sa bann bann operators oubyen bann travayer in lodge bill dan sistenm customs, ki apre sa menm bann operator i vin dir ou pour dir sa bill i pa accurate, i pa ti devret ganny lodge. E sa osi nou bezwen rekonsilye avan ler ki nou kapab finaliz sa bann figures. E pour met en timeline lo konbyen letan pou pran, i en pti pe difisil, akoz nou pa konnen ki bann kalite challenges ki nou pou zwenn along the way. Me selman, mon mazinen 6 months to a year would be a reasonable timeline pour set. Me selman, mazorite problenm nou pe ganny ek de bond prensipal. Yes. Si mon kapab azoute, par egzanp, pour demann kestyon, kantite dimoun involved dan bann figure. Si ou get 2017, i annan 40 milyon. Parski ou dan world nou koze la, en? E dan 40 milyon, i annan lakonpannyen ki zis 37 milyon. So, ou pou war pour dir, the bulk, i lo, i pa bokou dimoun, pa in dir trwa, kat major ki, so, legzersis pe focus lo sa bann gro, gro dimoun. E nou'n met Tim Bond, nou annan nou internal auditor, ki nou'n dir, ti dan louvraz prensipal pour ed nou pour fer travay, e board in ti nonm nou kekfwa Avril, let's try and make it Avril ki nou clear sa zafer bond. So, mon krwar parey Msye Baki dir, i pe marse, e nou pe ganny korperasyon sa de trwa bond. E nou krwar nou pou kapab achieve sa target, you know, April pour sa trwa major ones, sirtou. Mersi. OK. Honorable Pillay. Mersi, mersi, Mr Chair. Mr Chair, prenan kont ki zot in koz lo sa issue ki'n souleve regarding bann bondholders. Prezan, ki aksyon zot pe pran la, prezan, pour remedye ki zot pa ganny en repeat of sa sityasyon ki la? Akoz la in ariv, ou nou annan en sityasyon kot ou annan en bondholder ki 37 milyon, prezan i annan peyman. So, ou pou al end up avek en lot negosyasyon ki li prezan pour li, pour regarde si napa okenn deferred payment, napa okenn reverse, et cetera. Tou sa bann keksoz ki'n sipoze arive ouswa pa arive, avan ou agree lo sa sonm ki actually dwa ou. So, Avril i en pti pe optimistik, prezan nou ava gete ki mannyer zot kapab come out. Be ki zot pe fer prezan pour anpes sa repete la? Akoz i pou recur la, si nou pa deal avek ozordi la. E mon ti le zis an pasan demann zot, zot in koz lo bann sanzman dan lezislasyon zot pe propoze. Eski par egzanp, si mon kapab demann zot, si zot kapab donn mwan sa lenformasyon, eski SRC zot in prezant en, mon pa konnen mwan, en cabinet memorandum lo la, oubyen pour anvoy Minister Finans, kot zot pe demann sanzman de serten konponan lezislasyon, zisteman pour adres problenm ki'n ganny souleve par Lonorab avan, kot i konsern bann store, mannyer ganny maintain, et cetera. Pour fer ki i annan en serten kontrol lo la. Eski zot in fer sa zefor, e si zot annan lentansyon fer li, kan ki zot annan lentansyon fer li, pour ki nou pa ganny en repeat of sa? Akoz si Oditer Zeneral i retourn kot zot ankor sa lannen, en bon pe sa bann issues petet i pou re-pick up ankor. E mon konnen zot pa anvi kontinyen reponn sa bann kestyon akoz zot annan lezot keksoz ki zot le focus lo la. Mersi. Yes. Mersi, Onorab. Si mon kapab zis azoute, apre lezot ava substantiate. Lo kote met lord, nou met plis lo kote bann landrwa kot nou apel sa bonded, parey ou konnen ki store bann goods ki i pa ankor pey tax. So, ou dakor ki nou bezwen met lanfaz lo en landrwa kot i napa tax ki'n peye, konpare avek, par egzanp, en laboutik ki'n pey tou son tax, e prezan the only tax ki nou bezwen veye, se eski son bann, ler i vann, prezan i pe deklar son bann reveni ki Madanm Fanchette ki deal avek. E lo kote customs, landrwa kot nou annan lagreman, nou fer sir ki annan security, annan camera, i secure properly. sa se bann bonds. E nou konnen i annan apepre kat item ki nou bond, prensipalman lalkol, sigaret, fuel avek loto. So, sa nou annan en agreement ki nou fer avek zot. Yes, nou diskite lo board, i annan keksoz ki nou bezwen azoute ladan. Par egzanp, bann surety, ki fer sir ki kantite tax ki dan sa bond i ganny kouver avek en surety ki ou met ek labank. So, demen si i ariv en keksoz, brile, something happen, i annan en flood, konnen nou kapab go to the bank e ganny nou larzan back. So, nou bezwen aziste, nou war pour dir i annan landrwa kot the surety is so low, kekfwa depi 10 years ago, 20 years ago, ti a level 5 milyon, be selman dan bond la, kantite keksoz ki la, nou met tou bann tax ansanm, i 25 milyon. En egzanp. So, sa nou aziste, en keksoz ki nou war pour dir i mal, nou devret, whether we should increase the license fee, nou ankor pe diskite, whether nou devret deal avek, par egzanp, koz avek licensing, ki kekfwa si dan lefitir nou krwar pour dir, avan ki si en dimoun i annan en bond, i komet en lofans, konmkwa bonded goods in ganny peye, pa'n pey tax, eski son license i devret annan en penalty lo license, akoz ou pa pey tax, ou tir keksoz dan bond, ou pa pey tax, apre i deryer ou, selman kontinyen trade konman, de petet perdi sa license bond, petet. Al fer something else, al lapes, I don't know. At least sa enn ki la kot nou sipoze, ou donn nou en landrwa ki nou dir ou, la ou bann goods ou mete, donn nou en license, donn nou en agreement, fer sir i annan camera, fer sir zafer, be selman la avan ou vann, met en bill of entry, ou pa mete, apre nou mete deryer ou pour mete, then it should be. So, sa i bann pti keksoz ki nou pe gete. Nou pa konnen si nou kapab, selman mon krwar i enportan ki nou al dan sa laliny. Lo kote, mon pa konnen si i annan lezot ki le mansyonnen en keksoz. Yes, Msye Park. Mersi, Chair. Si mon kapab azout lo sa ki Komisyoner Zeneral in fek dir, i annan bann lezot mezir ki nou'n met an plas. Par egzanp, kot nou pe vwar ki i annan serten bonded warehouse holder ki pe misbehave, nou pe enpoz restriksyon lo zot. Restriksyon dan lesans ki avan ler ki zot fer antre marsandiz dan zot bonded warehouse, zot bezwen vin kot Customs avan. E i annan lezot restriksyon adisyonnel, kot nou pe met restriksyon dan toulede kote, ler ou pe fer antre e letan ou pe fer sorti. Ou bezwen vin kot Customs, prezant ou bill of entry, esper ou bill ganny process, pey ou bill, apre ou al dan ou bonded warehouse, ou tir sa ki lo ou bill i dir. An antretan, nou pe rekonsilye okenn arrears ki sa bonded warehouse holder in incur over the years. So, i annan sa eleman restriksyon ki nou pe enpoze. E apre, lezot keksoz ki nou pe fer, nou pe review tou bann sureties pour fer sir ki reflekte sa kantite tax liability ki sa bond pe hold. Lezot restriksyon ki nou pe, mezir ki nou pe pran, se letan en bonded warehouse holder i defy sa bann mezir, nou pe apply lalwa avek zot. Well, nou servi sa ki i egziste deza dan CMA. Me selman sa ki nou pe war, se ki nou pe ganny korperasyon total avek sa de bonded warehouse prensipal ki annan the biggest issues. E i annan lezot bonded warehouse ki napa sa kalite issue, e zot, zot pe pey zot bann tranzaksyon pe fer on a timely manner. Me petet zis lo sa pwen avan mon pas laparol. Sa ki nou pe, nou pa konnen lekel sa de bonded warehouse, e mwan mon pa ni menm anvi konnen lekel sa de, nou pe koz lo en prensip. OK? Nou pe koz lo bonded warehouse la senpleman akoz i annan de oubyen trwa dimoun ki annan bonded warehouse ki pe fer sa kalite problenm. Eski nou devret pe trenn sa kantite avek sa, oubyen eski parey pe dir, I mean, zot license i bezwen ganny revoked? I mean, annou, konmsi mon pa ganny konpran, mon pa pe ganny konpran dan nou pei ki mannyer bann dimoun ki annan plis larzan, ki pe fer bann pli gro biznes, se zot ki pe ganny posibilite pour zot pey zot tax par installment, pour zot ganny en kriye isi, en kriye laba. Me tandi ki sa pti malere ki li pas lo airport avek de keksoz an plis, i pe ganny, premyerman son sak pe ganny anmennen lot kote kot cargo, e apre sa pour li tir sa sak, fodre i peye, i pa ganny posibilite pour li pey par installment li. Alor, mwan mon pe koz lo sa unfairness ki pe arive la. Si sa ki nou apel en Seselwa ordiner, ki'n tonm dan nou jargon Kreol, si en Seselwa ordiner i fer en senp pti keksoz, i pa'n met son seat belt, gard i vini, i tyonbo li, i donn li son tiket deswit. Me tandi ki sa gro msye oubyen sa gro madanm, li gard pou dir avek li, "Madanm, ou'n bliye met ou seat belt," konmsi, be, ale. Konmsi, sa i en lenzistis ki fodre nou adrese once and for all, e nou korize. E zot pe dir ki i annan en problenm. E la nou pe koz ankor enn fwa lo reveni. Ranmas reveni. E si nou pe koz sa kantite larzan ki zot pe nonmen, i resanble mwan ki se bann gro sonm ki nou pe koz lo la. Mwan personnelman, parey mon pe dir, mon pa ni konnen lekel sa bann dimoun, e mon pa anvi konnen lekel sa bann dimoun, me mon krwar lo en baz prensip, SRC i bezwen annan plis ledan, e SRC i bezwen, parski pour en dimoun ganny en license pour en bonded warehouse, i bezwen annan keksoz pour fer avek SRC, non? Parey tou biznes. Be, ki se sa ki pe anpes zot pour zot pran aksyon e pour zot bouze? Akoz toultan, sa ki annan ki pou ganny plis konsesyon, tandi ki sa ki napa, li menm sa pti git ki annan, li pou pas anba roten, li in pran en rezim bannann, i ava al pas en semenn prizon, oubyen de semenn prizon, me tandi ki sa ki annan, zot, non, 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 i annan en unfairness total la, e mon pa war ki mannyer nou kapab pe koz tou sa bann milyon, kan se zis enn de dimoun ki pe fer sa. Bon, yes, go ahead, go ahead. Yes, mersi, Chairman. Zis pour mon global fer en remark. An prensip, pa sipoze annan okenn det la, akoz ou bezwen fer bill of entry, pey ou tax. Wi. So, ki mannyer ki keksoz i sorti, se pa aeropor sa, selman i dan en bond somewhere. Ki si ou pa met en bill, i pa sipoze sorti. Ou pa sipoze sorti. So, i annan diferan keksoz ki'n arive, a lepok, sistenm ler i, sirtou ler nou annan sa espes migration, sistenm i fail, prezan, you know, fer en pti manual entry, and so on, apre pa reconcile, and so on and so forth. So, i annan keksoz ki mon pou dir en pti pe nou osi nou pa'n monitor. Apre, i annan keksoz parey in dir taler kot sistenm pa'n kapte. E nou'n vwar dan enn de bann ki nou pe fer la kot, parey pe dir, si nou pe bond to bond transfer. Sa dimoun fer transfer to another bond, i petet, pa konnen mwan, i 4 milyon roupi. Sistenm i dir i annan en sale in ganny fer, pa en sale, i en transfer to en lot dimoun ki annan en konsesyon. Be nou bezwen reconcile sa. Kekfwa, best thing to do se annou fer en legzersis e petet down the line, vin devan FPAC avek zis sa legzersis ki nou'n fer ek sa bond. Wi, mon sa pa apresye. Ki, konmsi sa proze ki nou konmanse, e ler nou fini, come here, apre nou dir, OK, i ti 40 milyon, ler finalman nou fer legzersis, i zis 4 milyon. Alors, olye sa 38 milyon, akoz i pa la anymore, in disparet. Akoz in disparet, la i rezon akoz in disparet. Ti annan bann entry ki pa'n ganny kapte oubyen whatever. So, mon krwar, even at the board level, sa i en issue en pe serye pour nou. So, this is why nou bezwen tir dimoun lo lezot keksoz, met lo la, e parey taler mon'n dir, dan 40 milyon, 37 i lo one person, one lakonpannyen. So, i montre pour dir, Annou try to reconcile sa. I pa neseserman ki i drwa sa dimoun. You have to reconcile and see whether actually i drwa. Wi, me selman, out of 40, 37 i point lo en dimoun. Mon krwar sa dan li menm li, konmsi pa kapab, konmsi ou pe penaliz li, ou pe get zis li, i bezwen ki annan keksoz la. Non, me i pe korpere, me li non, i pe korpere avek nou. Wi, wi, me selman se sa ki mon, OK, mon kontan sa ki ou'n dir ki konsernan ava fer en keksoz pour nou regarde, konmsi egzakteman kwa ki arive, i bon sa. Me selman, at the same time, nou retourn ankor, sa malere, li ni 1000 roupi i napa. E la nou pe koz 37 milyon. I mean, i annan en problenm la. Non, pa konnen si mon le klarifye. 37 milyon. I pankor dir i drwa. Wi. Pankor dir i drwa, me selman sa malere ni. OK. Onorab Ferrari? Wi, non, mon ti anvi zis pour pa prolonz sa deba, mon byen reasire. La mon tann Komisyoner Zeneral avek Msye Barak pe eksplik nou pour dir zot pran sa kestyon serye. Mwan, mon ti a zis kontan dir ki annou pa get dan fer monte pri license, annou keep the ease of doing business. Se sa, nou bezwen biznes pour nou kapab ganny reveni. Annou rekonpans bann ki bon, e annou pini bann ki pa bon. Se sa ki mannyer i devret sa. E bann ki kas Lalwa, zot pinisyon i bezwen lour. Akoz si ou ganny zis en pti kou droten tou le Mardi, e ou monte tou le Mardi, ou a pran en pti kou droten. Me selman si ou ganny en gran kou droten tou le Mardi, ou fer en pe pli atansyon. So sa i, mon krwar ki nou ava ankouraz zot vreman dan tou sa ki nou kapab fer dan sa domenn. Me selman, Chairman in donn mwan en sans ler in koz en pti kou lo airport, lo sa ka bann dimoun ki bezwen al anmenn zot sa akote. Mon ti a zis kontan demann avek Msye Barak si lo sa nouvo metod travay, nouvo sistenm ki zot in met an plas, ki mon ti a kontan konnen si zot annan dekwa, en workforce pour handle tousala. Akoz mwan, mon devwar pour mwan dir zot ki i annan de zofisye Customs ki'n dir mwan, zot osi zot pros pour zot al en kou, al deor dan parking e dir nou pa pou kapab travay koumsa, akoz tro bokou, workload i tro for, e ki depi ler zot in met an plas sa nouvo sistenm kontrol bann sa. So, mwan mon pe zis pas sa avek zot pour get lefikasite sa sistenm e fer sir ki i annan ase manpower pour delivre lo sa servis, akoz sinon i pou kree fristrasyon dan ou bann travayer, e i pou kree delay pour bann kliyan, e ki ni enn ni lot pa bon. So, mon santi mon ti bezwen sey met sa devan ou e gete ki mannyer ou santi. Mersi. OK. Mersi, Chair. With regards to sa nouvo sanzman ki nou pe fer airport, se son rezon prensipal par deryer se pour deblok en pti pe lanbouteyaz ki ti annan kot passenger terminal, pour ki passenger terminal i kapab ganny servi pour sa purpose ki ti'n ganny design for. E nou, nou'n toultan ankouraz bann dimoun ki dan kominote biznes, ki pli meyer zot fer zot marsandiz, fer li antre direk par airport cargo by going through cargo handling agent overseas. E sa bann handling agent i egziste en pe partou kot zot al fer shopping. I egziste. Zot zis bezwen transfer zot cargo laba avek sa konpannyen, e sa konpannyen i ship li direct to airport cargo, kot i tir sa congestion kot passenger terminal. Akoz kot passenger terminal, i en area ki extremely sensitive, kot zofisye customs i bezwen reste vizilan at all time, at all time, pour ensure ki zot war, zot kapab identify bann dimoun ki sispekte pour diferan rezon ou en lot. Me selman sa ki nou pe vwar se serten dimoun dan kominote biznes zot kontinyen anmenn zot bann keksoz par passenger terminal e nou, nou bezwen entrodwir sa sistenm pour fer transfer li lo kote cargo. I vre ki dan konteks Customs, zanmen i annan en moman kot ou kapab dir ou annan sifizaman staff. Ou toultan pe war en rezon ou en lot pour annan plis staff pour desarz serten responsabilite. E i annan sa kantite consignment ki antre from passenger terminal to cargo, i fluctuate. Dan Lendi bomaten ou pou war en kantite sak, me apre i desann, apre i remont ankor. E i vre i met en pe presyon lo kote cargo, me selman nou, nou pe fer nou utmost pour fer sir ki sa sistenm i mars byen. E nou pe ganny lasistans SCAA ki pou ed nou partition en lofis ki vacant at the moment pour nou kapab store bann excess sak pour bann kliyan komersyal ladan, an antretan ki zot prezant zot bill pour zot tir zot marsandiz. Me selman en keksoz osi ki nou pe remarke avek sa bann kliyan, zot pe pran letan pour zot vin tir zot marsandiz. I annan ki zot marsandiz i vin Lendi, zot prezant zot bill nek Vandredi, e apre zot turn up son Lendi prosen pour zot vin tir zot marsandiz. Nou, nou ti ava prefere ki zot, konman zot met zot bill, konman zot marsandiz i arive, zot met zot bill o pli vit ki posib. Ki mannyer, akoz kot airport cargo, ou met en bill 8 er bomaten, by 9 er, 10 er, ou bill in fini pare pour peye. Mon pa pe dir dan tou ka, akoz i annan de moman kot sistenm i let nou down. Me kot sistenm pe fonksyonn byen, keksoz i mars vit an se ki konsern process bill. E i annan sa fasilite osi kot nou apel pre-lodgement. Ou overseas, ou nou anvoy ou bill through a handling agent overseas, ou ekri ou clearing agent Sesel, ou anvoy tou bann dokiman by email, i print, i anvoy ou bill kot Customs, by the time ou marsandiz i ariv ater, ou bill osi in fini pare. Within hours, ou tir ou marsandiz ou ale. Me selman sa ki nou pe vwar, pa tou dimoun ki oule servi sa bann fasilite ki available. I annan lezot sitiasyon osi ki nou'n met an plas, par egzanp, ou ase nouvo dan sa biznes, ou pa konn byen ki mannyer pour klasifye en marsandiz. Nou annan en lofis anvil ki ofer sa servis for free, ou vin kot nou avan, ou enport ou marsandiz, ou dir nou ki ou anvi enporte, nou advise ou dan ki HS code ou devret mete, ki mannyer ler ou ariv airport, cargo pou clear ou marsandiz, napa konplikasyon. Akoz annan defwa annan retar akoz sa zofisye i war en lerer, i bezwen esper ou vini pour dir ou pour dir i annan en lerer la. Ou bezwen korize, e prezan i pran letan pour koriz sa keksoz, e ou ganny delay pour clear ou marsandiz. So, mwan, mon ti ava advise sa bann dimoun, enn, fer zot marsandiz pas direk par cargo depi deor menm kot zot aste. Ok. Premye advice. Dezyenm advice, servi sa sistenm pre-lodgement. It's free. Trwazyenm advice, servi sistenm BTI ki apel Binding Tariff Information. Ou pa konnen ki mannyer pour klasifye ou marsandiz, ou pa konnen ki kod i vin ladan, vin kot nou. The service is free. I ouver depi 8 er ziska 4 er nou lofis, Lendi a Vandredi, dan Sanmdi osi i ouver ziska 11 er edmi. So make use of sa bann tools, sa bann fasilite ki nou'n met an plas, koumsa zot ava ganny sa ease pour zot fer zot bann tranzaksyon biznes. Akoz nou Customs nou pa la pour retard keksoz nou. Nou anvi fasilite keksoz, me selman sa bann end user pa oule ed nou pour nou kapab fasilite zot. Ok. Thank you, Mr. Mark. Mersi. Onorab Gill. Mersi, Mr. Chair. Dan rapor Oditer Zeneral, i annan en pwen fondamantal ki'n fer sorti ki an rezilta labsans sa pwen, sanmenm sa ki nou pe vwar nou, nou pe diskit en bon pe letan lo sa bann outstanding debt. Ti annan en let ki SRC ti issue le 5 9enm mwan 2018, kot i ti dir avek oditer ki zot pe devlop en standing operating procedures pour bann recovery debts. Eski zot kapab dir sa komite ki zistans in arive avek, pour letan depi Septanm zot ti dir zot pe travay lo la? Mersi. Ok, ti annan deza en SOP an 2013 ki ti ganny devlope pour ki letan serten case kot Customs ki bann IRAs, apre serten pwen, i ganny transfer kot domestic tax, akoz lo kote domestic tax, i annan pli gran kapasite dimoun pour pursue bann aksyon ki en pe pli sever pour sa bann dimoun, apre evantyelman, si bezwen al prosekisyon, al prosekisyon. Selman bann bout ki ti manke, lo kote domestic tax, nou ti annan prosedir pour lo kote enforcement ki bezwen a bann follow. E nou'n fini devlop en draft sa menm prosedir pour lo kote customs, ki letan en det i arive, ki dan en peryod letan, i annan sa bann zofisye customs ki fer debt recovery, zot bezwen follow, telefonn, let, kontakte bann dimoun. And then apre, letan i ariv en pwen ki si sa, zot pa ankor kapab rekolekte sa reveni, then ki prosedir ki arive pour zot anvoy sa case kot enforcement, lo kote domestic tax, pour ki bann aksyon en pe pli sever i ganny pran avek sa bann dimoun pour kolekte sa det. So sa nou'n fini sirkil en draft for comments pour sa prosedir, e nou kapab finaliz li before end of Fevriye. OK. Good. Onorab Pillay. Mersi, mersi, Mr Chair. Mr Chair, zis mon ti le, lo sa size bond la, ki i annan keksoz zot pa'n reponn, akoz sa ki zot pa pe dir nou, se ki nou'n remarke pour dir across zot bann sistenm la, nou'n vwar pour dir parfwa i annan det ki ganny raised, me apre i pa en det. So nou ti a kontan konnen si zot pe fer en travay osi pour regarde si sa bann dimoun i actually drwa 47 milyon, si zot drwa plis, si zot drwa mwens. Akoz mon pa le pran sa lapros pour mwan met en dimoun kont en miray, mon pa konnen egzakteman konbyen i drwa. Me esansyelman, se sa mon ti a kontan fer sa travay, e apre pour reflekte lo lefe ki ou pe demann sa bann pti dimoun ki vin par avyon pour abide par tou sa bann prosedir. Ou le zot abide by sa, e ou met tou mekanizm an plas pour zot abide by sa. Me ki mekanizm ou pe met an plas pour ki sa bann boug annan bond la, i abide parey menm, parey? Sa ki, ou konpran, sa ki mon sound, akoz mon pa le atak personn, mwan. Me selman Non, nou tou nou pa pe atak personn. Mon pe war de pwa de mezir. Koz lo prensip. Prensip, fairness. Akoz ou met tou mezir an plas pour ki sa madanm ki vin ek sa sak pour li abide by tou sa prosedir. Akoz i napa swa lo airport, i bezwen al met sa sak laba li. Me sa boug dan bonded warehouse, ki mannyer keksoz pe sorti dan sa bonded warehouse, ki nou pa konnen. Bezwen regarding sa bann license fees. Si fodre nou regard sa bann license fees ozordi, e zot pa commensurate avek klima ekonomik ozordi, ki nou pe al, i annan dimoun pe fer sitan byen dan biznes. Me zot bezwen readjust accordingly. So mon krwar zot plan i bezwen enn pli konpreansif ki zis deal avek sa det li menm, me deal avek sa whole sitiasyon bonded warehouse. Mersi. Yes, Msye Barak. Mersi, Chair. Mersi pour zot obzervasyon. Sa sitiasyon ki nou pe deal avek ozordi, en sitiasyon ki goes back, pour le moman, ziska 2013. En sitiasyon ki konmans depi 2013, i ale ziska 2017. Ki nou pe deal avek la ozordi, 2019, e menm 2018 nou ti pe deal avek, e probableman nou pou ankor pou deal avek ankor dan 3 mwan, 6 mwan. Me an se ki konsern bann mezir ki devret an plas, sa bann mezir pe ganny aplike li. Ozordi, i tre difisil pour en bonded warehouse holder, ozordi on pe dir, ki li pou tir keksoz dan bond, i pa pou peye, se pa mwan pour en lespas 2 mwan, 3 mwan. Sa mon kapab preski garanti ou, i pa pe arive. E i pa pou arive. Sa ki nou pe deal avek, se bann keksoz aryeraz depi 2013. Apre, lot kestyon mon ti le klarifye, se dan konteks en bond, parey mon ti pe eksplike, dan bond i annan sa sistenm deferred payment. Letan ou tir marsandiz Lasose, dizon ou anmenn dan ou bond ki Providence, sorti Lasose pour al Providence, ou bezwen pas en bill ki apel en IM7, e sa kalkilasyon i dir konbyen excise, tax, VAT i aplike lo sa consignment. It's tax payable. Ou marsandiz i al dan bond Providence. Prezan ou pey sa tax ler ou tir sa marsandiz dan ou bond, ou vann ek en kliyan. Prezan lo bill i kapab dir pour dir the total consignment, the tax payable, let's say, i 15,000 rupees. I pa vedir ki ou pou pey gouvernman 15,000 rupees letan ou'n fini distribute tou ou bann keksoz ek ou bann kliyan. Akoz i annan kliyan ki embassies, zot pa pou pey tax. Ou konpran mwan? I annan, parey nou dir, bond to bond, ou vann ek en lot bond, ou pa pou pey tax. It's only letan ou pe vann ek kliyan ki li, i pa ganny okenn exemption or concession, se sa. So dan sa 15,000 ki tax payable, petet gouvernman pou anmas apepre 5,000 ki tax paid. Sa 10,000 petet i bann ki ou'n vann ek embassies, oubyen ki ou'n transfer ek en lot bond. Dan konteks bond, i mars en pti pe koumsa. Sa figure ki nou, nou pe war dan report, i reflekte tax payable, not necessarily tax ki duty paid sales, me selman sa dimoun pa ankor pey nou. Ou konpran mwan? Prezan pour nou determinen, be which component of sa 30 e kek oubyen 40 e kek milyon ki tax paid, nou bezwen rekonsilye. Nou bezwen, mon pe koz 2013 la, all the way ziska 2017, idantifye tou sa bann tranzaksyon ki ou'n vann ek embassies, other international organization, ki zot, zot exempt from duty. Nou bezwen rode ki kantite ki ti bond to bond, prezan pour dedwir from sa total sum of tax payable, pour nou arrive at the difference, which is the tax paid, ki gouvernman i devret anmase. Dakor. OK. Yes, zis pour azoute, Chairman, ki sa legzersis i enkli menm Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Finance, akoz Foreign Affairs, par egzanp, pour bann anbasad bezwen endorse, i annan en annex, Msye Afif i konn tre byen, bezwen endorse. Apre Finans, i osi endorse zot policy strategy. So, sa lenformasyon i vin forward dan zot archive, avek bann annex ki ou'n ganny sinyen konmkwa, you know, ki en sel, vre en sel diplomat. So, i krwar dan sa legzersis. So, i pa en zafer zis ki nou pou fer disparate figures. It's not like that. So, mon kapab garanti ou ki, yes, i en keksoz entans ki multi-ministerial, e nou pe fer, nou pe enteresan la. Mersi. OK. OK, Onorab Afif. Mersi, Msye Chair. Zis pour nou terminen, de pti pwen. Lo sa dernyen komanter par Msye Barak, konsernan sa 122 milyon. Mon'n konpran ou leksplikasyon ki ou pa kapab dir la pour le moman, tousala i tax payable, akoz i riske ki bond to bond. Me selman si nou pe koz bann lavant ki ti pou ganny fer ek lanbasad oubyen bann lezot antite dan pei ki exempt, i probableman minim, parski lanbasad pa pou kapab, laplipar ki zot enporte se labwason, pou kapab bwar 100 milyon roupi lavaler bwar. So probableman i swa pou re-export, ki pou napa tax anyway, oubyen bato, etcetera. Me kekfwa zot pran en lide lo ki kantite sa i ete, e kekfwa ou kapab dir nou konbyen sa i ete. Mon dezyenm kestyon, se lo paz 92, kot i koz lo outstanding dues, pwen 253, from SEYPEC. Ki dir SEYPEC i dwa 57 milyon roupi. Me dernyen peyman ti le 21 Zen 2018. So, i annan en rezon ki SEYPEC pa pe pey zot ki nou, nou pa konnen. Kwa? Eski i annan en dezakor avek zot e zot in refer sa ka avek Minister Finans e zot pe atann en larepons. Alor, en gro bout sa sonm ki nou pe koz lo la, i annan pour fer ek en lakonpannyen gouvernman. Alor, ki zot kapab dir nou, kwa sa ki pe anpes SEYPEC peye? Donn nou en pe detay lo la pour ki, parski sa en keksoz gouvernman zot kapab rezoud. Mersi. Yes, sir. Mersi bokou, Chair. Onorab, pour reponn ou kestyon, nou'n fek fer en meeting, i annan apepre 4 zour, 5 zour pase, avek SEYPEC, zisteman pour adres sa issue arrears. I annan serten peyman ki reflekte dan sa sonm ki outstanding pour SEYPEC, i annan serten peyman ki sipoze ganny fer par Minister Finans. Akoz SEYPEC in delivre fuel avek en antite ki an prensip sa antite pa sipoze pe pey tax. Se gouvernman ki pou ranbours sa larzan avek SRC pour sa peyman, pour sa transfer fuel ki SEYPEC in fer avek sa antite. E apre, i annan en let ki Minister Finans ti ekri SEYPEC, e dan sa let, i annan serten lenformasyon ki'n sorti, kot i annan serten antite gouvernman ki zot, zot sipoze pey duty, pey excise lo fuel ki SEYPEC i transfer zot. Me selman pour en rezon ou en lot, sa peyman ki sipoze vin pour SRC i pa ankor antre. Me selman napa okenn lotorite ki'n deny pour dir SRC pa pou ganny sa larzan. Par egzanp, SEYPEC i pa'n deny pour dir pa pou peye. Gouvernman osi pa'n deny, setadir Minister Finans, i pa'n deny pour dir i pa pou transfer sa larzan. I annan en diskisyon ki pe go on avek gouvernman pour fer sir ki nou, nou ganny nou larzan ki nou merit gannyen pour fer nou liv balanse. E SEYPEC osi i annan son bout pour li ki li pou bezwen fer pour fer sir ki nou, nou liv i balanse e zot osi zot liv i an ord. So, lo kote SEYPEC, mon kapab dir pour dir dan ankor petet en mwan koumsa, sa aryeraz ki nou pe vwar la, i pou'n ganny adrese dan en fason ou en lot. Petet Deputy Commissioner General ti ava kontan azout en keksoz. Yes, Mr Moore. Wi, zis pour azoute, i pa ki SEYPEC pa pe pey nou ditou. Or the last peyman, le 21 Zen, i mean ki SEYPEC pa pe pey nou ditou. Tou le mwan SEYPEC i fer son peyman normal pour bann taks ki dwa. Selman an konsern parey sa de idantite ki ti'n mansyonnen, i sa kot anba lalwa, enn i annan en exemption ki prosedir i bezwen anmenn son bill osi tou pour endorse kot Minister Finans, then apre sa det i eklersi. E en lot ki en peryod letan, Minister Finans i sipoze pey en bout sa larzan, e apre li sa idantite i sipoze pey sa lot bout, ki sa nou pe sort out avek Minister Finans ek SEYPEC. OK. Msye, mon lenpresyon mon pe gannyen ler mon ekout zot, se en pti pe parey sityasyon ek prizon. Ou annan SEYPEC ki pe kolekte taks avek kliyan, i pe pas ek zot. Me ler in al kot en kliyan, in vann li son prodwi, i annan taks pour peye, sa kliyan i dir ek li, non, mon pa pe pey taks mwan. Prezan SEYPEC i dir, be OK, be mwan osi mon pa pou peye dan sa ka, parski pa mwan ki pe konsonm sa fuel, se ou. E alor SEYPEC i dir, be mon pa dwa SRC. Sa boug ki la ki dwa SRC, be dan sa ka, olye anmenn en problenm met dan liv, tou le lannen ale, lannen ale, lannen vini, nek ou war sa, gouvernman fer en alokasyon lo lapar sa parastatal ki dwa sa larzan, i vin en expense lo en kote dan Bidze, me reveni lo lot kote. E nou klersi SRC ek tou sa bann meeting, ek tou sa bann follow-up, ek korespondans ki zot pe fer. Petet sa i devret en rekomandasyon ki nou fer. Mersi, Msye Chair. Yes, Onorab Pillay. Wi, Mr Chair, akoz ler sa ki Onorab pe dir, ler nou pe get total, i 101 million, not 122. So, lo sa 101 milyon, actually, gouvernman i dwa son lekor plis ki lanmwatye, 57 milyon. So, mon krwar, sa ki nou ti pe koz lo la bomaten ki nou'n encounter en pe partou, partou. So, then i reste prezan sa de ki pou vin pour sa de, sa bann bonded warehouse. So, teknikman, zot in fer nou, nou'n pas en bon pe letan apremidi san realize pour dir se gouvernman i dwa son lekor li menm. OK, OK. E sa stasyon SEYPEC la ki tou keksoz pour gouvernman, se bon, semen pa, si i pa ganny fer. Me mwan, mon annan en sel keksoz, Msye Barak, dapre ou leksplikasyon. Mon ti a zis kontan ki ou reasir mwan. Parey Chairman in dir, pa pe rod non dimoun pour met dan. Me selman, sa konpannyen, sa entity ki'n aste sa, eski ti, dapre ou, dapre zot, ti en entity ki ti kalifye pour resevwar fuel at a tax-free, duty-free rate? Nou nonm SEYPEC is SFA. OK, all right. So, SFA is government, nou nonm SEYPEC, there's no reason not to mention SFA, OK. So, OK. So SFA i entitled akoz se son fuel incentive scheme ki pe sa, ki Be si i entitled, e SEYPEC in vann li, be kote problenm i ete? Zot pe tay deryer SEYPEC. Wi, be si i annan, I mean, SEYPEC in vann li duty free. E SEYPEC i ganny drwa vann duty free li. Avek en entity ki annan permisyon. Mersi, sorry, mon pa'n adres mon lekor. Mersi. Selman i annan en zafer ki ti ganny fer Zanvye 2017, ki basically ou a krwar i sipoze aste ek full tax, apre claim son. An, i devret aste apre claim. I annan en zafer ki'n sanze dan 2017. Me konmsi i pa kapab fer sa, claim? Non, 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 mon pe dir sa parski letan nou pe ekout sa, e letan piblik pe ekout sa, piblik pou dir, be ki kalite galimatya ki pe arive? SEYPEC, SFA, i sipoze ganny sa konsesyon. Me selman la sa ki'n arive, i zis prosedir ki'n mal. Be letan prosedir i mal, be annou koriz sa prosedir. Annou koriz sa prosedir e annou regarde ki mannyer nou pou move forward. Mon a donn ou en legzanp. Nou'n ganny en sitiasyon kot Minister Ledikasyon i konnen ki poudir i pe anploy teachers e ki larantre i konmans le 24. Li sa dimoun in fini ganny dir ki i pe vin travay dan Minister Ledikasyon. Olye met son letter of appointment le 3 Zanvye pour li kapab ganny son 13yenm mwan, i met son letter of appointment le 17 Zanvye. Me selman li, si lekol ti konmans le 3 Zanvye, son letter of appointment ti pou le 3. E keksoz sitan senp koumsa ki aprezan pe dir, be si so, be sa dimoun in travay en lannen li. Alor sa prezan, zis koriz sa, nou pa bezwen vin demann kestyon isi, kestyon laba, e be zot konman SRC, dan en sitiasyon parey, konmsi pour zot, ki rezolisyon pli senp pour nou kapab rezoud sa demen, par egzanp? Ki mannyer? Si mon kapab zis fer resorti en pwen, se ki ler Minister Finans i dir avek sa antite pour dir ou exempt, me still ou bezwen peye apre ou ganny rann sa larzan. I annan sa lenformasyon par deryer the scene ki nou, nou pe ranmas sa data nou. Akoz sa bann lenformasyon apre i ganny pass on to Minister Finans e i ed zot towards zot bann policy decisions. So nou bezwen absoliman kapte sa lenformasyon, what is the quantum of sa refund ki nou pe dir sa dimoun i exempt pour policy issues. Be sa in ale depi, be ziska kan i pou ale sa? Sa ziska kan i pou ale sa? Kan nou pou rezoud sa? Fevriye, lafen Fevriye, i pou dan lot rapor Oditer Zeneral. En bon pe lo la. OK. So nou krwar ki la, le 1er Mars, nou pou'n fini ek sa. Mon mazinen kekfwa, wi. OK, good. OK. Yes, sir. Se bon, nou'n fini avek sa. Zis pour, wi, zis pour shed some light vitman lo la. Sa i akoz ti annan en sanzman dan lezislasyon ki ti fer ki ti annan en move prezan dan plas bann peser al claim zot fuel kot SFA, zot sipoze vin kot SRC pour claim zot fuel. E sanmenm sa prezan ti annan sa retar ki ti fer en bon pe konplikasyon. Prezan dan lenterim, zot bezwen kapte pour dir sa fuel i still ganny vann, sa duty bezwen ganny kapte. Akoz si SRC, whether gouvernman ou pa gouvernman, ou still dwa li pour mete ou dwa li. Non, pli konman konmsi ou anvi dir en keksoz. Ou prefere pa dir. Wi, wi. OK, mon konpran. OK. Non, mon krwar, Mr Chair, paz 93 e 94, mon krwar nou'n koz en kantite lo la, petet san al an detay, i tonm en kantite lo lafason sa bann sistenm ASYCUDA pe marse, lyezon avek lapos pour kolekte larzan. E mon mazinen tousala i a vin dan zot travay ki zot pe fer pour zot kapab met en sistenm ki pli efikas, ki pli donn zot lenformasyon azour e ki zot kapab azir lo la pour kolekte larzan a tan. Alor mon krwar nou'n deza diskit sa, mon kit li kot i ete la pour le moman. Me mon zis en dernyen kestyon. Eski zot satisfe ki pour dir sa sistenm ASYCUDA World ki zot pe servi i vreman en sistenm solid? Eski zot in sey regarde ki mannyer i fasil? Ou konnen parey bann labank, bann labank i anploy bann hackers. Zot anploy bann hackers pour pour hack into their system, apre pour montre zot ki mannyer i fasil pour hack, so that zot kapab met bann sekirite. Eski zot in sey teste sa sistenm ASYCUDA World, akoz mon lenformasyon ki mon pe gannyen, napa en sistenm pli fasil pour bate ki ASYCUDA World. Mersi, Onorab. Mon pa konnen si nou pa'n teste. Fransman, mon pa rapel teste. Si ti ganny teste lo konmansman avan i ganny roll out, mon pa rapel, e at that time, mon konnen, mon krwar mon ti SRC at that time, parski kot Customs. Mon ti advisor to the commissioner. Selman nou'n koze kantite fwa, nou'n koze about eski nou satisfe ASYCUDA World. Mon pou dir ou non. ASYCUDA World, ler ti vini, mon kapab dir son selling point was internet based. Msye Afif i konn byen ti la. I, you know, web based, you know, i fasil, i pou menm ti dir paperless, apre finalman i tap papye menm. So, you know, bann zafer zoli, zoli. So, la Msye Barak in join nou, e li ti en pe for dan sa lepok kot ti pe build sa sistenm pour met an plas, e i pe dir nou pour dir, i menm krwar pour dir mannyer ki'n configure Sesel pa neseserman parey, i annan keksoz ki nou manke. Pa al an detay, an plis details. So, parey in dir taler, i annan keksoz ki nou ti a kontan annan ozordi, Kerstin pa pe donn nou. Li in dir mwan pour dir petet nou konmans fer demars, anefe. Annou anmenn en dimoun sorti laba kot, sa i en UN system sa, UNCTAD, nou konn, mon krwar zot konnen. Rod en dimoun, fer vin diagnose sa, e gete whether nou devret beef it up, or, mon pa konnen mwan, si i krwar pour dir nou rod en lot sistenm ki fer servi sa term, then i vin en desizyon gouvernman. Me selman mon pou dir ou ki i pa konmsi 100% pa bon, me selman zis parey lot fwa gro lapli. Pa konnen si ou rapel, pa pe marse, mon krwar 3, 2 zour, 3 zour. So sa fwa i annan gro lapli, there's an issue. Ou konnen akoz? Me selman i pa pe marse. Son toli to ladan. Mon dir ti fer pour lapli pa pou tonbe. Permet mwan, Chair. Yes, sir. Mon kontan ou'n pran laparol. Konmsi mon war bann very bright brains ki nou annan la. E tou mon antann zot, mon swiv zot. Bon lespri. Rien à dire, bann bon Seselwa, kapab, konpetan e kosto, si ou kapab mete, lezot mo ankor mete. Prezan Prezidan Danny Faure la, nou Prezidan ozordi, in dir lot zour, i anvi nou keep it simple, KIS. Kot zot laba, e sa i pou ede pour en kantite keksoz dan business sector, pour fer loperasyon gouvernman mars pli byen, kolekte plis. Ki zot pe fer, ouswa ki zot in sey sizere ek Prezidan pour kapab keep it simple? Akoz mwan, letan mon'n ekout Msye Cafrine la, dernyen bann parol ki'n dir, dan lespri i le fer sa li. Me prezan sa bann sistenm ki annan, i konplik ou. Me prezan nou bezwen met think outside the box prezan. Ki zot, konman zot pe think outside the box, ki zot pe war pour fer en sistenm ki pa konplike, ni pour zot, ni pour sa ki pa partisip avek zot. Zot pou kapab krwar ki en mwen vantenn pour Seselwa, lemonn i ava, zot kontan servi legzanp Sesel. I a kapab bon pour bann pti pei, kot lapli pa tonbe, pour sa zafer i a marse, be nou pour nou i tonbe lapli. Alor, kwa ki zot pe fer pour keep en keksoz simple, en sistenm simple, pour dan sa bann domenn kot zot ete, custom, reveni, anmas reveni, pour ki SEYPEC pa fer, napa konplikasyon avek SFA, napa en keksoz konmsi zot pa war nanryen, konmsi kapab fer keep it simple. Mersi. Yes. Mersi, Onorab. Mon napa en forum ozordi konmsi kot nou pe adres sa sitiasyon keep it simple. Like, you know, tou bann sekter ansanm, yeah. OK, dan sa komite, get doing business and so on, en pti pe, me selman, Enn ki en progranm ki nou fer avek business tax, avek VAT law, avek excise, whatever, nou napa. I mean, mon ti a kontan keep it simple, I mean, me selman annou dir, what do we do? Kekfwa nou keep it simple, nou ariv in 5 years time, ki nou annan sa sistenm simple, e donn nou en CMS, I mean, eski ASYCUDA is the right thing, non pa bon, tire zete, oubyen bring somebody in. Konmsi ou annan en progranm ki pou lead to somewhere, petet this is how we should do it. Mon pa konnen. Me selman, I mean, parey ou konn tre byen, i annan keksoz, par egzanp, la ozordi, i annan payroll. Payroll, dimoun i konplik zot lavi, and so on, problenm, whatever, ler sistenm pa marse, zot donn poum, pa vire, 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 vire. So, issue also is, petet the ICT should come in. I mean, you know, tousala i pa zis, pa kapab annan en sistenm osi ki ou napa en record. I mean, BAS form has to be in, ki tax ki ou'n peye, allocate li. Ti pa dimoun i dir ou be, en ta form, en ta pey, en ta tik, en ta met lenformasyon, payroll. So, i en egzersis ki i enkli tou dimoun. Petet enfrastriktir, i enkli, avan yer ki'n arive. Ganny en call, port is jam packed. Avan yer, right? Isn't it? Big issue. It's a big issue. So, i dir ou port ozordi 129, so 129%, kan i devret 75% according to international standard. 75, we are 229. E sa pa zis fek arive, a. Depi 10 years ago, 129. So, mon asire bann dimoun ki lo port napa lot swa zot osi. So, tousala i keep it simple. Ler nou osi nou dir be, en container sorti Dubai, se pa 7 days, ler i ariv isi, somehow, i kapab end up another 7 days. It should not be the case. Pa konnen. So, mon krwar, si nou le fer en egzersis, it should be en keksoz byen striktire and byen koordinen, ki tou bann akter i annan son bout ladan. E i enkli depans larzan, IT system, CMS, kot sa osi, ki another 40 million, I don't know. So, i demann larzan tou. I fer nou commit to it. Dayer, ou pe dir ki afer, mon dir li koumsa, dir mwan i annan hope. Mon dir, hope i bon la. Mon dir, be, mon dir, zafer quotation Obama ki dir koumsa, if you're walking down the road and you believe it's the right road, keep walking, eventually you make progress. Be mon demann li, what is the key thing there? It's the right road. E si the right road, ou napa sa bann larzan, you know, staff, or political will, or whatever, with you, it's not the right road. It's not the right road. Maybe it's the right road, but ou pe grenpe, ou pa pe marse, ou pe mars lo zenou. E at the moment, ou krwar nou osi mars lo zenou avek nou sistenm. Onorab Afif, ou ti pe dir keksoz? Non, petet mon ti kapab zis ofer en konsey, mon krwar, mon'n ekout ou koze, e klerman ou annan ou pwennvi lo en sistenm custom ki swa pe marse, swa pa pe marse. Klerman ou pwennvi pa pe marse. Mon krwar zot devret fer en desizyon e met devan gouvernman ki sa sistenm pa pe marse e zot devret ganny en keksoz pour ranplase. Parske mon rapel dan sa lepok ler sa sistenm ti ganny entrodwir, bokou teknisyen, bokou teknisyen, enkli mwan menm, pa ti dakor avek ASYCUDA. E ti dir pa enplimante. Me gouvernman ti pran en desizyon pour enplimante pour la senp rezon ki ti en kado sorti kot UNCTAD. E ti dir ti'n commit sa kado i vo 500 000 dolar, nou pa kapab refiz zot, i pou vilenn, annou pran li. Me sa sistenm ki ti la avan sa, ler mon koz ek sa, parske ti pe koz ek bann clearing agents, airport, lezot, tou dimoun i dir ou sa ki ti la ti Windows compatible avan, ti mars lo Excel, tou lezot ti mars bokou pli byen. Sa sistenm UNCTAD li, sistenm sa lepok, mon krwar ti mars lo DOS. Apre zot in upgrade li, in vin ASYCUDA World, i paret depi ler ASYCUDA World in vini, IRAs in pli monte ankor. So, i kler pour dir i annan defayans. Mon pa konnen si i annan solisyon. Me mon krwar la ozordi kot nou'n arive, vi ki nou pe koz en kantite larzan, eski pa vo lapenn ki zot fer en revi konman en group teknik, fer en revi konplet? I annan sistenm ki mars tre byen dan lemonn. Pa konnen mwan, Singapore, petet Maurice, petet lezot. Regard enn ki senp, ki bann private operators isi pou dakor avek, i pou mars byen avek airport, ler zot annan tou sa bann airway bill ki antre. E i mars byen avek seaport ek sistenm bato, i kapab network ansanm. E enn ki modern. E kapab donn zot tou sa lenformasyon ki zot pe rode. So mwan mon krwar, mon ti a pous zot pour al dan sa direksyon, sa pour lavenir, antretan, rezourd sa detrwa dimoun ki pa pe peye, bond ki pe al isi laba. E mon krwar nou pou kapab war en solisyon, e zot pa ava annan bann gro gro latab ankor dan liv Oditer Zeneral. E an plis ki sa, ki mannyer mon konpran, letan i down, i annan zis de enzenyer dan lemonn ki konmsi zot bezwen al rode kote sa de boug i ete. Konmsi i annan en kantite keksoz ki, konmsi ou konnen ou tann tou sa bann keksoz e mon war bann notes, konmsi i vre, konmsi ou bezwen al rode kote sa de boug i ete pour nou bout deblok bann sitiasyon. Dernyen pti parol lo mon kote, mon krwar si nou pe tonm dakor, e paret sa ki nou pe dir la, zot pe agree with it, ben mon krwar nou pran desizyon pour sanze, nou met devan gouvernman, nou sanze. Akoz si zot pa sanze, nou Lasanble, nou pou fors sanze. Mon pe war sa mwan. Mon dir ou fransman sa ki mon pe trouve. So, pran linisyativ, baze lo ki nou pe koze la, al met en keksoz ki principle parey Prezidan demande, sansan nou pou travay ek Prezidan pour nou ansanm sanz sa sistenm li menm. E nou pa anvi nou fer zot travay. Ale fer li, met devan, nou a diskite, nou ava al devan. Bon, ki principle. I parey tax sa VAT la. Lontan GST, in konplent GST. Enn ou a krwar GST ti pli fasil, ou anmase, fini. Tousala, si nou fer li byen, keep it simple, i pou ede pour redwir cost of marsandiz osi. I pou ed nou detekte, parey taler ou ti pe dir, la i difisil pour teste, pour detekte serten keksoz ki vini ilegalman, lo airport, lo port, ensidswit. Si nou keep it simple, i pou pli fasil pour nou kapab war, pour nou kapab tyonbo sa ki fodre tyonbo. Mersi. Wi, selman Onorab, zis mon ava termin lo sa pwen, parski parey ou menm ou dir, sa Prezidan ki nou annan la, Msye Faure, in vizite anba kot tax li. In vizite anba kot zot. E in tande tou sa bann problenm. In tande tou sa bann problenm. E si parey ou pe dir, nou pe rekonnet, e ou konman Leader of Government Business, ou a pe met sa devan, e Onorab Afif in propoz egzakteman sa ki nou devret fer, e nou'n ekout SRC, nou osi tou nou'n ekout SRC, e nou, nou'n dir piblikman ki pour dir nou pe donn zot sipor pour sanze, pour ki i annan en sistenm ki efektiv. Alor, mon espere ki pour dir ou ava koz avek ou Prezidan, e ki petet le 26 i ava fer en lanons formel ki pour dir. I dakor avek sa ki Msye Afif in dir. OK. OK, be, anyway, avek sa mon ti ava kontan remersye Msye Cafrine, Commissioner General, avek son lekip. Mon krwar ki nou'n annan en bon lesanz. Nou konpran bann sitiasyon ki zot in met devan nou, e nou lo nou kote, nou ava fer bann rekomandasyon apropriye letan nou pou fer nou rapor avek Lasanble Nasyonal, e zot kapab kont lo nou sipor pour nou fer sir ki reveni dan nou pei i ganny kolekte. E se zot ki annan sa latas, se zot ki annan sa latas prensipal, e i enportan pour remind dimoun ki pour dir si zot pa ranmas sa reveni ki pei i bezwen, napa bidze, napa lasante, napa ledikasyon, napa tou keksoz. So nou pou ankouraz zot pour al dan bon direksyon e zot kapab kont lo nou sipor dan sa demars ki zot pe fer. So, ankor enn fwa, mersi bokou. E la mon pe zis mazinen si nou pou, parski in ariv 4h30, nou ti annan Agency for Social Protection, si nou pou kapab pran li la, oubyen nou pou bezwen reschedule. Nou ava koz avek zot, nou pou aret la pour ozordi, e nou pou repran demen. Alors, mon ava dir tou bann dimoun ki'n partisip avek nou bomaten, ozordi, mersi bokou, e tou bann telespektater, mersi pour swiv, e SBC, mersi bokou pour zot fer sa ki nou'n fer ozordi ariv kot lepep Seselwa. So, bonswar e mersi bokou ankor enn fwa. Mersi. OK.